suht hullik ka ju. Ma olen piidrit lugenud. Ja päris põhjalikult. Et seal on, et Jeesus oli naine või? Ei, piidris ei ole midagi sellest kirjas, kuigi jah on vihje, et seal selles uues testamentis on vihje olemas. Ja seda isegi need, kes need teoreetikud või mis iganes need on, või see teoloogiat tähendab. Teoloogiat või tegelevad, nemad on otsid ja nad on saanud need vastu. On täitsa isegi tõendid selle kohti, et Jeesus Kristusel oli olemas naine ja lapsed. Ja ta oli isegi abielus, pühas abielus. Ja ta räägib siin maailmis asjast. Mida vittu reaalselt ka. Niimoodi näitab. See vend on jumal hull lihtsalt. Blin. Selle vennal ei olegi lihtsalt ajusid nagu. Päris haige. Shit, it's not the karma. Jo, esta fin sulle. Потом посмотрим. Народ слезами верит, братан. Mul on väike probleem siin. Üks Est Silver B. Kui ta tuleb striimi, see Est Silver B või Silver B, mis iganes, siis bännid ära lihtsalt. Räägin siin hetkeläinkul slest maal palju saata supporti siis. What the hell? Mm.
siin valvata või nöösiti nošnoi dazor me suhtu sest nagu rikkis valgusfoto eest sa kordaks saia taha pohku proovin veel kord saame kokku seal kus Kreenholm ma tean see Georgi ütleme niimoodi et see Silver B on üks ehk siis õige nime all ta esineb Kristoval esineb ta see S Silver B et see tuleks ära blokeerida igalt poolt sest see vend käib nagu trollimas ja ütleme niimoodi et käis nahktibi lihtsalt nagu trollimas ja mõnitamas teist striimerit käis Silver mõnitamas nagu full lihtsalt nagu see vend ei ole korras sellele vennale tuleks koht kätte näidata ja vastu hambaid panna lihtsalt sest sellel vennal ajusid ei ole kui ta käib lihtsalt trollimas ja käib mõnitamas ja mida iganes ta veel teeb see ei ole enam okei nagu see on juba nagu ma ei tea ma ei oska seda sõnadesse panna tahaks väga palju ropendada ühesõnaga Nahktivi kirjutas niimoodi et noh eelmine kord ta nagu blokkis ära ja pani blacklisti et võiks nagu olla inimesi kes vaatavad ka seda nagu et ei oleks ma ei tea mul kaovad sõnad ära lihtsalt aga see vend ei ole okei põhimõtteliselt ta nahkib üldse et ma arvan et see Kristo kelle ma enda serverist ära ja see võib olla sama sest see sama vend ongi kuradi reklaamid raisk et see sama vend ongi ja siis ta saatis mul siis ma noh ütlesin et muidugi et kuradi et ma hoian selle silma peal et kuradi vajan nii blacklisti ja võtan ta kuradi maha sealt igalt poolt ja siis ta oli saatnud siukse asja ja siis Nahktib oli rääkinud kas sul mingid nolgid siis kui see Kristo oli pannud kõik striimis sul Nahkti ja vähemalt kõik Sindi nolgid on mu striimi seda tahad öelda ma tunnen Sindist vaid üht inimest ja ta on minu vanune Kristo ütleb et mul on pohhu sinust rõve mammi oled Nahkti pidu Kristole et Discordis pole küll kedagi Kristo ütleb rahulda ennast vajadusel mujal osta sekslerud ega sa noortekest niikuinii ei saa tere see on ma lähen nii negatiivseks ära et see nolk lihtsalt ei tea mida ta teeb ta käib lihtsalt striimis ta trollib ta jääb mingit sitta täpselt samamoodi nagu eile see Silver B käib ja lihtsalt mis asja Kristo on Fesseris igal pool mitu kasutajat okei väga hea ja natuke informatsiooni juurde jälle ja käib ja lihtsalt mõnitab eile täpselt samamoodi üritas mingit ma ei tea mingit sitta suust välja ajada edasi läheb nii et Nahktib ütleb et sa oled väga haige hea väga õige ma olen nõus temaga Kristo peab vastu sina oled haige rõve vanavem ongi seda ma arvasin kiimakott siis noh see on lihtsalt haige ma mul hakkab pea valutama sest tüübist sest ta on igasugune idioot seda ma võtan ta kohe grupist maha ka ja Nahktib ütleb palun ka minema väga õige ajagi minema et nii nagu tulekski võtta see pole okei ja siis tuli noh privaatselt tuli niimoodi sõimama ja siis mingi ma ei tea vahepeal ta oskab normaalne vahepeal nagu jumala aga nüüd ta nagu näitas selles suhtes hambad et see pole nagu okei ja IRL kausta hakkas mingit mersu pilte saatma ja noh ilmselgelt keegi ei kiida neid heaks onju ja täiesti perses ja nüüd on nagu
iCloudist on tal ka leht maas ja paljud vaatajad portisid, see on naige. See kuradi mund tuleb selles mõttes ära igalt pool blokkida. Ma vaatan oma Discordi üle, et ta mul siin ei oleks. Täitsa hull. See pole enam okei, ma vaatan, kus see kuradi vend on. Näed, see sama vend ongi. See tuleb bänni panna lihtsalt, ongi lihtne. 24. Don't delete anyway. Perivus. 17. Don't delete anyway. Aige värdjas ja mõnitaja. Vaat sellega saabub see kuradi bänn peale. Vaat nii. Nüüd seda venda enam ei ole. Nüüd ta on mul bännitud. Nii, kus ma leian? Nii, siin on see jutt on ja see on aige lihtsalt. Pole sõnu. Nii, veeris. Let's share it. Ma ei oska nagu midagi kommenteerida. Nagu reaalselt. Nii, livestreami teada. Pan sulgudest. Ma ei oska. Full draama jälle käib lahti. Oi blinn. Ma ei saa aru. Miks on vaja nagu mõnitada inimesi? Miks on vaja käia trollimas? Ma ei saa sest aru. Mul ei jõua kohale lihtsalt nagu. Ollu, joo sulle. Tura mate. Vaat nii. Nii, postame üles selle. Henri vastus on täna sünnipäeva. Okei. Pärast soovime õnne, jagame kommentit. Nii, paneme siis mõndadesse. Teistesse gruppidesse ka, et Est Silver B on teemaks. Sest see vend, mis teed? Hakkan räuskama vist võibolla varsti, ma ei tea. Ma loodan, et ma ei taha mõelda ära võtta. Siis... Tõra, see on aige lihtsalt. Bänni said. Mille eest? Twitchis ja YouTubis.
see Silver B tõmbab , läheb minema nagu viimane tuulevidin lihtsalt , ma ei kannata seda venda . mõlemast kohast . ei , kummitus , ära jaura , sa ei saanud bänni . ära jaura , ma vaatan sulle kaamerasse praegu , ütle mulle silma , et sa ei saanud bänni reaalselt Twitchis . sa tegid eile striimi , ma nägin . ma ei saanud sulle kirjutada , kuna mul oli konto on mul suspended ja ma ei hakka fake kontoga tulema sisse . tänu hästi omasse , ei tea veel , võib-olla . Twitch pole ju bännend . oota , kummitus , kas sa ei saa sisse Twitchi või mis teema sul on seal ? vaata meili , mille eest sa said . Mina sain selle eest , et kuradi . Kohe annan , ma kirjutan chati siia ülesse , üks moment , palun . ma jagan enda seda värki veidikene , siis teate , mis inimesega tegu on ja kus ja ära eemaldada striimist , kui ta käib trollimas ja kiusamas . Estafin , vaatame , ma ei oska veel öelda , ma olen suht närvis . suht närvis selle kuradi tüübi peale , see tüüp on , ta jääb mulle küüneviha sisse lihtsalt . ta ei meeldi mulle üldse kohe . One moment , please , kallid vaatajad . inimesed tulevad ja lähevad  ärge minge striimist ära , fuck . mingi üks vaataja lihtsalt . Need on kaks . nii , anname selle lihi Twitch . Banned , listed , check . Est Silver B . tema vaatame , ma otsin selle lehe üles , et mul alles üks päev oli . Inslight , ma vaatan korra . okei , mis iganes ma praegu ei leidnud , aga ma kirjutan teile selle chati . siit saate võtta selle . vot siit kohast . Where is my phone ? Where is my phone ? ikka teeb seda värki vä ? siit saate vaadata , kas see on või ei ole .
mingi kommentaar siin. Jumalul, mul üldse ei meeldi see. Oris iso. Facebookis on ka Kristo. Minna anna laksu. Oris iso vä? Mis ta on mingi siukse nimega seal vä? Vaatame korraks Oris. Oll, Atle, Martin, Vilu. Tule, neid on nii palju siin ja ma isegi ei tea milline. Ja see esimene või? Mingi kuradi Mersu, mingi Mersu ja mingi Audi pede on või? Ta vittur aga. Oll on ta sõbral Eestis. Kärbes, miks? Legend Riks, miks te olete ta sõbral Eestis? Please, lahkuge lihtsalt. Pange talle pänn või kuradi sööge ta maha lihtsalt. See on nüüd täis tont lihtsalt. See pole okei nagu siuke inimene. Ma ei tea. Mul ei ole sõnu lihtsalt, mul kaavad sõnad ära suust. Rihma, ta tuleks igalt poolt ära pännida. Mitu kasutajat veel on keegi teab? 4. märts on viimane või 4. aprill on viimane profiilipildi uuendus. Müüa iPhone, mida vittu? See vend ei ole okei lihtsalt. Mingi arv, et on kõva vend, käib trollimas. Oo, mida vittu? Ma pean kihla praegu. Ma pean kihla, et kui ma olen ta kontol ja ta tuleks praegu siia ja ma ütleks midagi. Seda ka peitama, et ei, see ei ole tema. Mis ta tegi mulle? Ei, mulle ta ei teinud midagi. Ta tegi ühele striimerile, siis ma nagu võtsin ta ette ja lihtsalt kaitsen nagu teda. Et nagu... Et kõik eemaldaksid ta nagu ära selles suhtes igalt poolt. Nagu... Ma pointi hakka lahti rääkima, lihtsalt ta käis kiusamas. Kuna see, ma ei tea nii palju, kui Estofin nägi, aga Estofin ära sina praegu ütle, mis, mida ma nagu rääkisin selles suhtes, et oia nagu seda, et see nagu info las jääb meie kahe vahele vaata, et nagu, jah. Et las see nagu jääb see suhtes, et ta palus edasi öelda mulle, et ma ei räägiks seda infot edasi. Kuigi ma jah, Estofinil juba natuke rääkisin, aga ikkagi. Ära seda infot aga levita. See suhtes, et austame inimest. Mina tean teda, sina tead teda. Paljud teavad teda nii, et muidu jääb tunne, et ma ei augusta inimest nagu selles suhtes, et tema privileege nagu, et nii oleks nagu ausam. Aga jah.
nii palju kui ta rääkis, et aga või noh, et ainult käib trollimas. Ma ei räägi sisu, mis seal juhtus, aga see event käib lihtsalt trollimas ja ta ongi trolli event lihtsalt. See kuradi Kristo, ehk siis YouTube'is ja Twitch'is nimega Silver B ja Est Silver B. See on ebanormaalne nagu niimoodi käia trollimas kõiki teisi. Ja ma tean, teile käis minu streamis ka see Silver B, ma nägin. Ja see pole okei. Täitsa pöörses. Nuga, muidugi nuga, väga õige. Nuga tulekski suksul anda idioodile, no. Vittu, ma ei suuda isegi vihastada. Mul on nii tugev närvikava lihtsalt, et ma ei suuda nagu vihastada välja elada vihaga seda kuradi venna peale. Ma paneks selle päriselus lõuga, et ta kuradi saaks. Vahet pole, mis moodi. Aga ikkagi nagu... fuck. See pole eriti okei, mis inimene nagu korraldab. Nii et Estofin, sa saad siis ära blokkida selle, tähendab Silver B on ta YouTube'ist, Twitch'is on ta Est Silver B. Jah. Ma ei saa Twitch'i ka minna, putka küll. Kasutaja on suspended. Ja see on nii vastik lihtsalt. Legend Rick teeb striimi, et kõik mänguväli teeb ka, nice. Oh, what, mis asja, ma sain Twitchi sisse praegu vä? Päriselt. Mida vittu? Kas ma sain Twitchi sisse vä? What the fuck? Mida vittu? Ma sain Twitchi praegu. Vaadake lihtsalt. Ma sain sisse. Ma lähen telefoniga ka. Ma sain neile Android 9 peale lihtsalt nagu. Oi. Nii. Login. Okei, ta küsib seda koodi. Teile tulemast tagasi Matuh 2. Oi, jeboi! Ma sain sisse! Jeboi! Tap here verify settings. Of course I do. Yes. Jumal tänatud, ma sain Twitchi tagasi. 233 followeri. Clips chat olemas. Ait nimi vaja ära muuta uuesti hiljem. X plus Karms. Seda ma teen ainult YouTube'is, jees. Last live 3. juuni. Unlucky. Seda me tõesti teeme YouTube'is seda värki sellepärast, et see on... Ooi. Oota, kas mind on näha ka nüüd või? Otsingu mootor ka kõik töötab või? Ooo, otsingu mootor töötab, mind leitakse! Ooo, jeboi! Otsingu mootor! Kunn! Ei ole gei, enamust kuradi striimivad siin, tõra, see on normaalne. Paar muna ja pubi ralli ja ice song request. Jess, ma olen Twitchis tagasi, jumad antud. Üks suub juures, aitäh sulle.
Suur, super. Kurad hästi Twitch raisk. Saime tagasi selle. See on nagu sitaks, hea. Vaata, kus mu kamm, vaata, kus mu kämm on. Mul on kaks kämmi, ma olen kahe kämmi mees. Seisa siin. Ah, see kvaliteet on nii pask. Kas mõte paremaks ei saa kuidagi 50 hertz. Outdoors. Siin ei ole mingit vahet vist. Liiga tume, vä? Okei. Rohkem ei olegi. Enable Pantrel Control. Ah. Creative. Mu Twitch on tagasi. Seal me teeme ainult streami ja IRL edasi. Yeah boy, enam ei tee mingit kuradi ome TV-d seal. Ma ei tiitsi, muidu on pänned ja siis on mingi... Ah. Hea, et mu kiri läks läbi ikka, mis ma kokku nuusperdasin. Vaat see läks hästi kokku nagu... Fuck. See nagu sitaks, jah, lihtsalt. See nagu täiesti vau. Kui ta paned tähele, siis mu kämm on täna natuke teistmoodi, sest ma muutsin veidi seda kämmi, seda värki. Enne ta näitas mul laiemalt, vaata, aga nüüd ma olen natuke kitsamalt, sest ma tähele, et mu kämm oleks otse ees, vaata, siis te näete nagu, see on parem, vaata, ma saan kämmi otsa vaadata. Ma ei pea mingi nurka hakkama vaatama või sinna, või tega, aga vaatan otse. Ja kuna mul on ukse piit, on hästi, hästi ja natuke näha, umbes nii palju äkki, vä? Et siis ei ole näha, et kui mul kaaslane liigub nagu siin, ta ei taha kämmi jääda lihtsalt. Siin või? Point on selles, et kui ma tahan midagi striimida või midagi, ma tahaks nagu muusika vaata taustaks olema, aga siin on vaata autoriõigust rikkumine, siis on nagu suht kei vaata. Et Twitchis me vaata mute'i ära selle. Et siis nagu, fuck. Mida mu kämm teeb? Läb lolliks juba siin, kui oled üks väike kämm. Tööta nüüd. Jah, väga hea. Tõna ma olen suht imelik selle kämmiga. Ta on nii halb kvaliteet. Kas ma paremat kämmi ei saa panna? Mul oli parem kämm ka ju. Oli, jah. Oli. Oli. Kõik oli olemas. Kus ta on? Ma ei tea, kus ta on. Otsi ülesi. Ma tulem otsi. Ah. Mis sa teed? Kootad kämmi ära. See teie üles. Aa, võt, siin kotis paistab. Kurredi pika juhtmega ma ütlen. Siin on USB. Ja siin on veel üks USB. Nii palju USB kaablid on mul. Pane pohvi, näe, vittu, vittu. Tõna see kämm on nii rõve, ma viskan selle kämmi ära lihtsalt, ei sobi siia ei maa. Tsiuke valge kaamera siis. Mida mu... Ah, tegelt ka va? Remove. Kohe tuleb tagasi. Oh. Super. Siin ka kämm. Veidike lolliks läinud. Remove. Ok. Vaeb ala. Copy. Live. Voh, super. Voh, väga hea. Kuhu sa tuled? Ma olen kämmingi kellut ära ühendama. Tusti oma, panen ikka selle, vaad sa maasikas. Tusti kämm, fuck.
jälle mingi uiab. Fuck it. Okei. Okay. See ka uiab. Lihtsalt uuesti panna. Unlocki. Video. Device. Ah, mida vittu mingi trusti oma näitab. Miks ma ei taha trusti oma? See on nii rõve käm. Nii, valin uue kaamera. Voh, super. Nii, see on paigas. Copy. Voh, nii on äge. Kus ma läksin siit eest läbi? Jaa, aga seljaga õnneks. Aga see on pohvi, vaata. Vaata, nii. Tahate ikka ome TV-d või? Tahate ikka või? Ärge nüüd jaurake päriselt või? Trusti oma, fuck it. No tööta nüüd. Ei, ma ei hakka mingi kuradi sisse rogima siin. Roni siis sinna, kui sa bänni saad. Mina pole saanud bänni. Tules on content. Putka. Mis asja? Pean mingi lubama talle veebikaamerad sinna. Mida vittu siin on? Privaatsus ja turvalisus automaatne täitmine. Otsingu mootor väike brausur käivitamisel, täpsemad seaded, süsteem. Miks sa huijad muga? Omad TV, trust webcam, work for me please. Elagu ome TV, kummare paska. Ome, ome, ome. Ome is the best thing, you know. Miks sa ei tööta? Ta nagu üritab mingi kämm, aga näitab, vaata, ma tean. Mul on idee. Teeks teise brausariga. Äkki siin, vaata, ma vaatan korra, mis Omegle. Ei, ma ei taha Omegle, see on pask. Vaatame, kas ta siin töötab. Allow. Это хуйня. Спасибо. Tra, tra, ja, ja, ja. But listen, I have to... Actually, I'm a bit still this camera. This camera. See on putsis ja... Tule see kämm ei tööta. Ta tahab ikka seda visa venda, kus ta kõige sitema kvaliteediga kämmi saada. Oh, see töötab ikka veel õnneks. Nice. That's very nice. Kommitus, kui ma YouTube'ist bänni saan, siis teeme niimoodi, et... Ma olen kaotaja. Vaps. Näed, see töötab kohe. Võttes kohe automaatselt ja kohe läheb. Ma ei tea, miks see töötab.
Tegelikult ka sain bänni. Kuidas sa bänni said? Mis moodi? Üks moment, vaadake kui äge kujundus mul on. Siin alla on. Häh, mingi peiduvus lihtsalt. Voh. Seks kujundus. Diski. Mis su see diski see on? Saatsid mulle midagi või? Teie vestlus on keelatud põhjus ebaoluline. Mis asi? Ebaoluline pilt. Oh, mida vittu, sa ei sume tee mees minna. On laki lihtsalt täiesti perses. Nad ei taha raha, nad, seal on mingid, seal on piirang, on peal lihtsalt ja siis põhimõtteliselt ongi niimoodi, et ta näitas arvuti pilti, aga ta ei tohi nagu ja siis ta peab võtma nagu enda pildi pead nagu panema sinna, aga siis ta ei tahnud ennast näidata ja siis ongi see, et seal on 23 tundi on tal bänni, nüüd kui ma ei eksi. Näe, ma näitan teile. Tal on 243 tundi 56 minutit 243 tundi arvutage päevas on 24 tundi 48 turas on üle nädal aja raiski jumala perses homme see tohi kaamerat suunata mu ajale või enda peale on seal reeglites kirjas un bänn maksab raha ei 10 siis on lahti ma käin WC korra 10 pane VPN peale unlucky ma ütlen ka mingi võtan mingi tilli paljaks mingi YouTube eeses pane nome TV-s pane mingi käsi käi palt fuck see on nagu fuck persse ma ütlen lähme mul pane aata ma mõtlen mis mikrofon mul üldse on trusti oma trusti mikrofon on nagu sitaks hea esimene eestlane tere pani maes estonski englis ruskis estonski pachemo pachemo pani maes estonski väga hea nüüd, väga hea. Siis, kuidas läheb? Nad joovad reede õhtul. Joota või? Pani ära lihtsalt. Jou, tere. Hello. Jou. Tere. Mis nussite? Mis te teete enam? Ei ole, ma ei tea. Ma võin lapse jätku teha. See on mingi 38 aastane ilma lasteta ja ilma abi kasvatanud mees on ju. What? Kuradi iba abi kasvatanud ilma lasteta? Mis asja ta jäta? Sa näed välja nüüd 38, mitte nausatud. See käm on lihtsalt halva kvaliteediga. Näita. Mida ma näitan? Sa näed ikka 38 Sa on 38 Kas sa oled kõige abielus on?
ei mingit siukest näo nagu sa oled ja siis sa oled kunagi nagu ja siis ta varastas sul kõik raha ära sellepärast et sa tegid ja sellepärast et sa tegid siukse näo mida aitu kas see oligi niimoodi tahaks ka juba 38 olla abielus ja laps kui 10 last valmis ma ei nuta, ma naeran ta ei lollust aga vana sa oled tädi ma olen väga vana ma olen väga vana ma ikka räägin ma olen 22 22 äkki mõtlegi nagu 28 ei mul suu vaata läks veidikene siuke sassi vaata mul on rääkimine on siuke nagu aga sa ei jõua ei ma mul on jumala puhas tõde sa näed välja nagu sa valetad sorry ma ei ole saanud aga näidake ennast ei mida te kardate mida sa kardad sa oled mingi vana mees ma olen vana mees kuule mu vend ta on natuke noorem olnud õnnelik sa ei näinud väga tore nii kena jutuajamine ma olen 38 Tõnis, jõu sulle mingi taun, mida sa ajad? Hello my friend ah hello, what are you doing? I'm here in my pool, I'm chilling, how are you? I'm just same, hang around and make live streaming and everything what the fuck man, live streaming? Yes. Showing me right now on the internet live. What? No see krõpsu. Hello. United Kingdom. Hello. Vana hakkas juba midagi ütlema lihtsalt. Jälle mingi Kasahstani vend lihtsalt täiesti hull kõigil läheb hästi ja ütleme niimoodi et suurepärane inglis? No what do you speak? Uzbekistan unlucky next bänni, kõik saavad bänni lihtsalt täna, mis kõigil on nagu, ma ei saa aru yes, English, English, please yo fuck Taiwan Ankno regioon yo Makedoonia, hello United France Spain Estonia tal on mingi tatikas oli jälle seal sa mõtled mind või keda sa mõtled hai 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 ai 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 hello hello what are you doing hello how are you I'm very fine That's my normal voice. Te ei kannatanud rääkida, hei. Kolumbia, yo. Peru, hello. United. Estonski, Paruski, hello, tere. Tulin vä? Ma tulin... Ma ei sittegi aru nagu. Ma ei saanud aru, mis seal käes on pärast said bänni unlucky jälle mingid venelased või? Palun, please, noh please, senora
Tututututu. Hi, jõu. Jälle mingi uijab. Jõu. Tõra, kas see leht uijab. Mingi lambist, mingi hakkas uijama lihtsalt. Täielik refleks tuli sisse lihtsalt. Päris hull. Ma ei tea miks, aga refleks tuli sisse lihtsalt. Start. Yo, hello. Mis asja? Ma mingi sisse logima või? Mida vittu lihtsalt? Mingi sisse pean logima ju. Ma ei saa aru milleks. Milleks ma pean sisse logima? Jõu! Tere, hello! Fuck it, yeah boy! What the fuck, hello! United Kingdom! Mingi vana mees! Mingi lambist, mingi huijas lihtsalt! What the fuck? Okei. Jõu. Jõu. Mis värk on? Mis? Mis värk on? Ma ei kuule. Sa ei kuule mind või? Praegu kuulen. Mis värk on? Oota. Ütle jälle. Mis värk on? Lihtsalt. Vene keeles räägid või? Sõbrad ja mina. Aa, nice, nice. Ja ma praegu vaatan su laivi. Kus sa vaatad? Su kanalis. YouTube'is või? Jah. No see on hästi, siis sa oled ka laivi peale jäänud. Jah, tean. No, see on hästi, see on väga hästi lihtsalt. Ja juba teine kord. What? No võt siis. Ma panen, vaatan edasi. Toome friikad ka varsti, on ja. Estonia. Jah. Estonia, yes, do you know where is it? You know English? Yes, I know English. How are you? I'm fine. Do you know where is Estonia? You have been ever visited in Estonia? I don't know. Bye. Bye. Fuck you, lihtsalt. Mingi Itaalia vend. Mingid kredid noin... Mingid mehed on lihtsalt, ju. Itaalia, hello. Oh, Timmer, hello. What are you doing? Mida vittu sa ajad? Jõu. What the fuck? What the fuck? Thank you. What are you doing in here today? I only right now to come in, or maybe 5 minutes. I only right now come to Chapecoletka, but today I was walk with my friend. We do photos and like this. And you? Okay. You wait, you are in here 5 minutes, huh? Huh? You are in been 5 minutes, huh? Here, yes, and 5 minutes. No. Ah.
I'm just came here. okay. Just started in streaming some minutes ago. Okay, interesting. How are you? How was your day? Good, very good. Too soon I buy the eat and. Yes. It is the best in our life. Best thing, you know? Yes. Really good. Yes. But I think I go to next and I look what's people in here if we never meet again in here. Okay, good luck. Davai, you too. Davai. See sama inimene jälle, mitte aitu, mingi kui mitmes kord juba. Mingi vana mees, türa, sa oled seal. Jou! Mida asja, ma olen mingi tüdrukute keskel. Mida asja toimub? Ei, selles suhtes, et ta olete otse eetris. No what? Kas tiim saab anda moderaatori tasuta? Ei. Eips. Jou. Ei kuule mind vä? Paha grammatika. Mul on B1. Okei, ma ei saa aru, miks ta seda mulle ütles. Hei. What are you doing? What the fuck is that? Tere. Tere! Jouna! Jouna! What are you doing? See vendus, kus eesti keeles öelda, tule on küll hea või. Jou. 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 What the fuck, jou. Smoking weed. No, not weed. What's that? Cigarette? No, ash. Is that good? Yeah, it's good, man. Almost better than weed. Ah, nice. Just because weed after 2 months smoking just don't hit as much as first month. Is that's very good for heat or something? It's good for relaxing, man. How many prices? How many? It's like 1 gram. It's 10 euros. 10 euros? Yeah. I have been here the 20 euros, 1 gram. That's because someone had fooled you, probably. Yeah. It hasn't been on a shop, so ah. Probably someone trying to mess with you. What don't you really unlucky. No, yes. I'm streaming right now and you are in... You are streaming? Yeah, you what are... You stream? I... Talking or you play? Anything. Anything? You play? Sometimes, yes, I play. What do you play? PUBG Lite. Right, PUBG, yeah? Lite. Light? What's the difference? PUBG Lite is free. Okay. It's like CSGO. Something like that. Yeah. Do you play anything more? What I play? What if you play anything more? Ah. Then just PUBG. Hey, MMO coisa, caralho. Eu não sou bom em inglês, caralho. Fiu, tu não mais andou ele daqui, me dá uma pela. Eu.
mis teema on? Siis 20 keuri, nice. Jep, on küll. Mis teema on? Tule. Ei noh, mis teed nagu, selles mõttes, mis teema on nagu? Midagi. Mis siin toob siia? Midagi edelis. Lihtsalt. Oled kedagi leidnud ka või? Kõik on siuksed imelikud on, jah? No jah, seda ma arvasin. Ega siin on jah, ma olen mingi... Läksin lihtsalt mingisse eitud seltskonda, mingi patuudi olid neljakesis. Ma olen lihtsalt eitud seltskonnas pidavid. No. Päris hull. Maitu, vaata... Mis asja? Vaatab lapsi, olen vaid kummitus. Ma striimin, sa oled otse eetris. Nii et sa võid subscribe'i mulle panna, kui sa viitsid. Okay. Siis sa näed ka, mida ma teen. Mis ka nimi on? Sega, see video on. Ma olen varsti nii kuulus, kõik juba teavad mind üle Eesti. Ma olen enamustali siin oma kanalinud. Enamus on subscribeinud ka, no peaaegu 300 subscribe'i ja peal on täis. Vaikselt tõusta oleks hea nagu üks aaval, niimoodi oleks 1000 tuleks ära, et siis oleks nagu... Mis su kanali nimi on? Segased videod. See on see esimene, ma olen laivis seal, sa näed mind. Mul on suht vähe vaatajad, aga mis siis, kui ma kunagi arenen. Twitchis on tavast, et rohkem on. Thanks! Sa läägad, ma ei saanud aru praegu. Sa läägad praegu. Tal on nii kena kaamera, tere. Hello. Pachimo. Ruski. Ma ei saa aru, miks ta enda seda kohta näitus. Tere. Sa ka läägad. Oh, joo. Jälle või? Mis seda asja? Tahasin näha siin. Ikka, siin ei ole eriti inimesi. Sinu pärast ma teadsin, et kui ma vaatasin praegust laivi, siis ma vaatasin, et arvutis on ka see ja siis ma proovisin ja nägin siin. Ah, okei. See on hit. Hello. Hello. Thank you for sub. Me love you. Mis asja nad ütlesid? Okei. Aga tavai, ma panen edasi vaata, mis siin veel on. Mine ruuska, ei näitada midagi sulle, ära jama nüüd. Hello boys. Flowers, that's my favorite. Angliiski. Jõu. Kaka! Mis lõugad? Tenis raudkivi, ei. Ma igal pool olen kaja nagu selles mõttes. Teete otsa eetris. Mida? Elis Kruus, thank you. Subscribe'iga. Maketonia. Jou. Skuradi kaka, mida sa ajad? Jah, ma näen. Sul on see voice changer ja siis sul on nagu päti ja mask ees, vaata. Skuradi kaka.
Aa, ma ei tea. Ei, üks hea ütles. Need olid kaks heite seal. Ta oli ju niimoodi, ta oli mingi kõhul ja voodis seal. Ja. Aa. Mingi gangster, see vend on sama. Väärname kohe ära. See sama vend. No shit, ma olen sama vend. See sama vend, jah. Nii. See bänniski mu ära. Ära kummitus, kas sa bännisid ära kummitus ära või? Muidugi ma. Mis moodi? Jah, muidugi ma bännisin ära. Kohe lendab ka komando sisse. Ma pannin pilt ära. See ei saa bännit, aga ta sai mingi 234 tundi, see on mingi nädal aega juba. Rohkem isegi. Ma olen mingi perses sisse. Suht jah. Ma olen mingi perses siis, jah. Mis mõttes? Kõrdi, ma olen kohe alla, ma ei viitsi, näe. Juhu, mine teelek. Ma olen kohe alla ära, kõrdi. Saal teed. Kuidas sa relik valitud täna, Norman? Minu mõel. Jah. Sest, et mul on USB auk perses, ma ajatsin juhmed ära, nii ma töötab. Jah. Palav ei ole selle maskiga või? Ei ole. Suht hea maskina. See suht nagu vahet ole vaata. Okei, no siis jah. Sain Twitchi korda, ma olen nii õnnelik. Fuck. Nice. Nüüd saad seal streamiga. Jah, aga mitte ome TV-d. Siis saab bänni ära lihtsalt. Nice, et siin ome kõrgi streamiga. Ome TV-d ma teil lasen ikka YouTube'is nii kaua kui nii kannatab. Jah. Vat. Jah. Nii. Palju mul siis? Kes siin on? Jah, see kuriti maski pangarööist talles, noh. Muud ei jäänud. Just. Just, just, nii palju ma subscribe, et täna 337 näed, juba esimesed tulevad ja lähevad ja ikka kõik on meeldinud, aga ma panen, mul on samasugune mask viimasest pangarööbist ei alles, väga õige. On kohane. Mis su snap? Ma ei kasuta, ma ei tea, Eelis Kruus kirjutab, ma ei tea, ma ei kasuta väga snappi nagu. Aga ma häkin teid kõik ära. Siis ma saatsid veel lingi mulle, mida ma ei avanud, see oleks mu Discordi kokku pannud ima. Ei, toda sa ei pea avama, sa avasid meie kureti selle chati vaate. Oh no. Ja siis tänu sellele pidi su kureti Discord kõik kokku jooksime. Jah. Ma kunagi rääksin umbes mingi, üks sõber oli kunagi, noh, nime ei mäleta, aga üks sõber tegime Skype'is saatis mulle mingi asja ja siis mul oli niimoodi, et tere arvuti desktop oli neid notepad, neid tekstfaile, vaata, mis seda on, vaata. Aa, ma tean. Mingi regedit oli, vaata, kunagi ees põhimõtteliselt nagu valged. Kõik valged, mingi rakendus, ei saa tavada, kõik olid valged failid, lihtsalt nagu. Aga ma ei saa aru, mis kuredi asi see on. Tegid ühe? Aitasid tagasi ka, va? Ei. Isa hakkas kuredi pusima seal. Ta ei saa ju midagi avada, isegi interneti brauserit ei saanud avada. Ei, ta ei saa mitte midagi teha. Need uue Windowsi panna ongi lihtne. Kuredi, mis on see... Ma saatsin kuredi ühe lingi talle, siis ta tõmbas ema artiga mälupulga peale, siis ta lasi peale sinna ja siis ta sai kõik korda. Aa. Sura. Ma ei saa aru, mis kuradi süsteem siuke on, mis niimoodi paneb käib arvuti, ma ei tea. See oli ikka veel lisand mind, ta ei lisand mind snappis. Urnu. Ta ei lisand. Said üle tolt. Sain ära ilt. Ei kannata ju. Oi, blinn.
chill. Ma ei vaata, mis edasi saab. Adois. Avai. Hello, hi, tere, heyo. Mõtlen kõik ära lihtsalt nagu. What the fuck, mingi vend lihtsalt nagu. United Estonia. Jälle sina. Jälle. Nii, ma olen jälle laivis. Sa oled jälle laivis. Sa asja nad lõugevad seal. Ma olen seda roomisest nii. Hello! Nad on jumal hullud lihtsalt. Speak Estonia. Nii, tead mis, ma tahan küsida sul, kui palju sa teed live'i? Suht, viimasel ajal üritan, noh, suht ikka kuridel live'iga, live'is olla nagu. Millal lõpab su live praegu? Kuidas? Millal lõpab su live? Ma ei tea, mis kõrda, ma arvan mingi 10:30. Võibolla homme tuleb võibolla kauem, sest suhtes, et homme pean tööle minema hommikul mingisugune. Kas on CSGO või Fortnite? On ikka, mul on mõlemad, aga mulle peal installitud. Sul on CSGO? Jaa, see on tasuta ju. Ma toon laadin praegu Fortnite'i. Läpak ole või? Jah. Okei, okei, näis, näis. Ma olen minu laptop. Ma kuulen oma ajalt tagant järgi, fuck, see on hirve lihtsalt, joo. Oota, see sa pead. Siin sa pead? Tõõõ. Thanks, ma mõtlen, et ma teen enda kanalil, kui ma saab 100 subscriberi või 50, ma ütlen sinu kanali nime. Näiteks, saaks päris hea. Et sul on pluss 50 või 10 või 100. Mul on juba üle 300. Jah, ma tean. Väga tahan, et sa said 1000 või 10. Jah, saaks päris äge, kui 1000 ära tuleks, ma saaks. Jah. Malad jets. Saaks malad jets, noh. Jah. Miljon kui kindlasti ei tule. Okei. Jälle sina, jälle tema, United States, hello. Jälle sina. Sa oled jälle või? Jälle kohtu või? Ida, okei. Aet nii. Jälle. Jälle just, noh, võt, ma räägin. Ma olen 3-korda popp, no vat, tenis. Juhtub ikka, no. Aga vaata, mis siin veel on. See tüdruk võiks nii õnnelikuks nägi ennast laivis. Kõigil meeldib laivis olla, ja why not, no. Kõik tahavad laivis saada. Miks mitte siis? Õkk neid ei kannata. Jou. What's up? What's next lihtsalt? German. Estonski. See mida vittu toimub? Words of ei maita, kuidas erukene. Kuule, päris hästi on. Laividega jälle uud korras ja. Peab hakkama tihedumini tegema. Jälle! Ida, vittu! Ida, vittu, jälle! Kolumbia! Hello! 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 Hello, boys! Hello! Okei. Jou, mingi vanamees, sügab ennast. Jou, hello! That's boy, United Kingdom, I know this guy. Hello, boys! Itali, hello, boy! Hello, boy! Jou, mis tärk on? English, please. You speak English? Yeah. Why you don't speak Estonia? Before.
Paruski vä? No, nii et I hear the Russian language and English a bot. No vot, näe hakkab tulema nä. Jou. Jou. Mis värk on? Jaa. Ma ei saanud küsima. Mis asja nagu, ma küsisin, ta lihtsalt mingi juba paneb ära, no, ma ei saa aru, mida ta otsib lihtsalt. Jälle need samad vennad. Tervitus. Hommik. Mis värk on? Ha? Mis värk on? Tavaline. Aa, mis? Mis sind siia toob? Ma ei tea nii sama. E-sigaret, mis maitsega? Maasikas ja kivi. Maasikas ja kivi on nice, mul on arvuusi oma, aga mul on praegu kuskil ära pandud, sa ma ei viitsi teha seda. Nice. Sa oled otse eetris. Ha? Sa oled otse eetris. Teetris. Livestreamis oled. No mõnes siis küll. Jep. Powerbank on ja lozid po всему столу. Mitu inimest vaatab? Hetkel on 3, aga see number on mingi paneb pange suht. No siis on küll halb. Jah. Siis on küll halb. See tüdruk on jälle lihtsalt nagu. Ta on nagu kogu aeg lihtsalt. Aga ainult kogu aeg. Ei ole olnud jälle. Vahel ikka juhtub, jah. See on ome TV, ju. Häi, tere! See on poni, väh? Oh, my little pony, guys! Sulle meeldivad ponid, väh? Miks sa obune oled? Täitsa pekkis ikka mingi mängu, aga siit opitakse kaamera ette. No. Praegu ajas jõuti kumme, aga mul siit taha keema. Mis asi? No siin oli mingi, noh, ta vaata, kui enne kuulsid, siis teemata sinna. No. Kõike seda usu teemata, et inimesi tuleb aitata ja kõik peab läheb läheb läheb. Üldsest vaatajad? Mingid mees ja naine. Naine on väga juue täis. Oli kuski bussi jaama, seal vana sõitis trammil kuskil seal kokki kanti vedelus iganes. See Gunnar või? Jah, ja siis oli, et ta hoidis oma suud nii kinni, naine tahtis süüa saada. Siis nad kuskil varjupaika, mis tahtsid minna, aga ma ei usu, et neid sisse võetakse, sest naine on juue täis. Ja Gunnaril oli nii kahju minna korra poodi, et tuua kas või süüa, mida kõva usu mees on. Mida vittu? Ja otse seda laivis ka veel. Paavad juba vihane kummeri peale. Ja see oli viitelis senti ei raatsinud anda. Ja ise räägib siin kohe moraalisest. Olge ikka suksed, ärge jooge alkoholi, et aitame ikka ligimesi. Mida vittu? Täiesti hull, kuulsite rahvas, kuradi Gunnar kolmnurgas. Mingi ei anna inimestele süüa, mingi usu teemat räägib, täiesti haige lihtsalt. Sa tood friikad või toon nii mina või toon... Ma kohe ainult kohutus. Mis ta on Gunnar künnab või? Gunnab künnar, oota, words of, ma vaatasin. Jah. Ma vaatsin seda eelmise streami, kus 12 need ei saa, ma ei kahtlenud, mis asja arvad. Kuule, see on nii veits, kuule, te retard, et 12 aastased vene tüdrukud seal eile. Teine otsid mehest, ma olen kõigas 12, tahaks ka 12 olla veel ja otsida ma üks vanemat naist omale, et see oleks nagu content on ja ma oleks nagu, tahaks ka veel ühe aasta, nagu 12 aastane olla ja siis kuradi... Noor poiss ja elu see kuridi täkku täis ja vanemaid naisi saada. Täna va? Praegu lõpetas ära. Live, ta lõpetas ära va? Täitsu. Siukest ei kannata. Pännet kolmurgas, persse, sun lucky.
et selles suhtes , et seda Gunnari juttu , kui seal kuradi vaadata kolmnurgalt , seda ei kannata lihtsalt , mingi usuvend on . nojah . aga huvitav , mis kuradi usumees ta on , kas ta ristiusk , Jehova tunnistaja ? ei , mina tean , ta ei ole üldse mingi usumees , ma ei usu seda . sokkas sitta soovab . sööb kuradi puulehti ja prillid . oskaks , oleks mul humoorikas värk , ma teeks tast teravat huumorit , aga mul ei ole seda huumorisooni eriti . sari on täitsa hästi hea huumori . ma ei saa Margaari mängu viimasel ajal mänginud või mitte , suvi on . ei ole kuradi Summer Cari küll mänginud , ma ei viitsi , mul on nii kopp ees sellest , ainult saan surma ja siis mingi , ma ei tea , auto sain kokku ja ma ei tea , sõitsin ringi ja siis panin matsu mingi kahe sotiga sõitsin spoilerite eest ära , sattusin vangi lõpuks ka veel . ma annan sulle äkki neli juhtusi ka , kuule , saad midagi veel võtta , tahad ? Ah? näeb iseennast peeglist . aga kuulge , kuid lähme vaatame , mis kuradi selles on . vaatame , kas siin üldse midagi näidatakse või . ma käisin kunagi siin , mine munni , fuck , see on nagu , see koht on nagu täis pornograafia . ma korra vaatan , mis see on , ma vaatan , aga ma ei ole kaua , ma hästi korra vaatan lihtsalt, video läheb , luba . viga . ok . viga , proovige uuesti , vahetage . oota , miks viga on , oot , ma panen korra , vaatan , mis see tekst on . kurat , siin on vaja inglist ikka . Error , switch text . aa , see on mingi maha võetud või ? sa näed ikka , ära tompa . saad bänni , mul on pohhui . aga see koht , aga see on maha võetud , Imo , mul on siuke tunne . sest kui ma vaatan seda lehte lihtsalt , räägi võõrastega , ma kunagi sain . Enable . see on nagu error'is oh, , mine pekki , vaata seda . mis asi see on ? ta ei lase siin , ta läheb mingi lolliks , chat roulette , fuck , keegi mäletab seda või , mine vittu . End the adult allowed . Oh fuck , nüüd läheb hulluks asi . Your gender . siin saab vist ketti panna , oi plee , nüüd tuleb lauluga ära raisk  oi plee , see oli täiega kuulus koht , Omegle oli ka kunagi , ma ei tea , sai nii mõnega seal tuttavaks , aga kõik on ära läinud . jaa , mäletan . siin võib nii rõvedalt tullagi , nii et . aga ma ei tea , et selles suhtes , et see on nagu hello . Hi . ka . Joo . tere , Kalev . Joo ka . Smoking . see on suht , see on rõve koht seal , okei , praegu connect ib , ma ei tea , mis ta teeb . see on suht rõve nagu , see on teine koht üldse , aga neid on analoogseid , need on päris ägedad , siukse trollimiseks . Fuck it , see on rõve . mine ära , nägid teda või , mine vittu . ei , ta kuradi võttis selle , mingi kätt masseeris kahe jala vahele , siis oli see vorst .
Päris hull vä? Tule nägid, ta masseeris seda kohut, seda vorsti kohut oli. Fuck it. Okei. Okay. Oh. Keegi näid mingit asja. Kuule filmi näeb, tasuta filmina. Fuck it. Ma olen YouTube'is, mul on puhku, ma Twitch on nohti, saad aru, ma Twitch on korral, ta leiab mind. Üli kõva. Aga Twitchis ma enam ei tea, kurat, seal küll ei kannata lihtsalt. Jaa, täiega. Purstile pai, täiega nagu. Juuu! Partner disconnected, connected. Võta väike siis, ma ei tea, võta väike vesi, tavaline mingi, ma ei tea, tavaline mingi hapesini, mis meid hapesini võid see, mingi tavaline vesi lihtsalt, või. Võta see maht, võt see aura oma, võt mingi suvaline, võt maitseline, see pisik aura, võt mis on, et vissi omad, et si... No jah, et kui väike siuke pudel, rohkem ma ei taha nagu. Vorst on poisi, kes on nagu maitu. Mul on maitu, sest see on ka ühele. What the fuck? Oh, vorst! Ei tegelikult, see oli mingi pill. Yo, China! Fuck it. Veu. Oh yeah, ma olen lolliks lihtsalt vabu. Fuck it, yo baby, what's up dude? This is the new guy in here! Wow! Yes, I am very glad you to see you. Thank you. What are you doing in here? I just talk to people and practice my English. Very good, I practice my English too, because my English sucks and nobody understand for me. Yes, I understand you, I think. Yes, I think we have same level in English. A yes. Beginner. Yes. You too beginner, right? Yeah. Yeah, that's good. What are you some found? Some... What? Are you found something in here? Just people. I mean, who am I to judge? Ah. Is there found some... No. Actually, do you found some ugly people or sick people? I mean sick who show geek, boobs, whatever. Oh, yes, I found those people and I escaped them. Yes, that's these people is... They are weird. Fuck it! Very, very, very weird. That's very suck. Yes, I don't know why they do that. Maybe or they just looking some sex partner. Yes, I think they are insecure of their bodies. So they have to do that to feel better. Yes, yes, I think. It's, yes. So I'm live streaming right now at this page too. And if you wanna help me little bit up, just push the subscribe button in my YouTube channel. What's your YouTube channel? I don't wanna be in your live stream though. Yes, but you can still just press the subscribe button. My name it's a Estonian name, but try to find segased videod. Ta pani ära lihtsalt, mida vittu ta pani ära ja jälle mingisugune pederast on seal. Mis maitu parim leid on so far, ma ei viimase ära pole sattunud. Malaisia mehed ja India mehed, tõmused mehed ja väga seksikad mehed aina, kes
kuradi , kuradi , ühe , üks kuradi naine võttis mopsu mehelt , onju , et siis nagu ei kannata , vaata . tarka juttu , iga teid järgmine oleks parem . ma ei tea , ta päris arukas mees oli , noh , selles suhtes , et pole hullu nagu . mis asi see on ? Nii . kas see vaatajate number paneb vange lihtsalt mu Youtube'is või ? otseülekanne , Robin Schulz , jaa . nii , minu kaela näitab praegu kaks hetkel . miks ? I don't know . nii , ma lähen käin , teen hästi kiiruga ühe kõne , ma tulen kohe tagasi , ma võtan omale midagi nänni , siis on vähe parem . üks moment , palun . Tämä on kyllä uudis jo. No, olette pieniä siis jo. Se on nagu hitak, se on nagu hitak ja. Aga ma helistan sulle mingi päev tagasi ja siis saab natuke pikemalt rääkida, onju. Vau, wow, see on kyllä uudis, raisk, vau. Wow. Ahoo. Wow, kuule, see on jumala odav. Noh. Muidugi, kõike saab teha ju. Aga ma helistan sulle mingi aeg tagasi, onju. Davai, teeme nii. Ei unusta, don't põe. No, tšau. Nii , lähme oma laiviga edasi . vana tuttav helistas , küsis , kuidas läheb . väga hästi . nii , üks vaataja on meil või ? päriselt , kas raha saab mingi minema , mingi kannatama ? Fuck it . Go . oota . Your gender tähendab ikka female , group . mina olen meil , siit võime igasuguseid leida . ei ole pruudid , olen tuttav . üks sammune , keda ma tean juba üle , ma ei tea , mitme aasta . Hello. Hello. What are you doing in here? I'm looking for friends. What kind of friends? Just nice people. I'm very nice because I'm not some just like another people in like here. You don't seem so nice because you're talking with your mouth full. What do you mean full? You're eating and talking at the same time. Sorry. Okay. I put my. No, do what you want. Yes, I know what you mean. But I'm
I'm very nice and I'm friendly. Are you Irish? I'm Estonian. Oh, okay. Estonia is a very, very friendly people. Very. Yeah, you are Baltic. Yes. You don't like Baltic people. Why not? Hey, no, no, I just ask. Why should I not like them? I don't know. I just think because you said before you don't like them. And I think, what the fuck? What's wrong for me? No. So. I like everybody. Huh. No, so that's good. Okay, but right now I have to go. Oh, no, okay, so you have a nice day, you do. What? Sorry for my English, it's not good. I just want to say have a nice day. Ah, thank you so much. Have a nice day. Yeah, bye. Bye. Ma ei saanud ära. Tere, hello. Yo, dude, what the fuck? Yo. Mitä vittu see veel oli praegu? Yo. Minigam.com. Ah, see program. Yeah. Mm-hmm. Hello. Ain mutsiks. Ei meeldi midagi või? Must näpp oli hea, just. Jau! Mis kõige viga on? Hello, people! Yo! Come here! Kuulad seda meest ei annatanud vaadata, see mingi abemega oli lihtsalt nagu. Chat roulette, hello. Yo. Stone. Hello. Hello. What are you doing in here? Try to speak with a British accent. Okay. So I hope you understand. For me, because my English is not good, but I try to give it the best to talk to you. But where are you from? Estonia. Ooh, Estonia. I have one of my favorite Estonian artists. He's a Tommy Cash. Tommy Cash? Oh, I know this artist. Yeah. In our mix from all our ground here. Yeah. That's... Tommy Cash, he's great. That's... This is a very... funny artist, I think. Yeah, but he's... Ta põi next lihtsalt! Tule, mul on hea jutu ajamine, ma olen hea jutu! Ta põi nexti nagu... Go, come on! What the fuck you doing? Kuule, pederast, kuuled või? Oh, pianot mängib ju! Hey! Hello! What do you want to hear? I'm from Estonia and I'm just looking for people what they want and I'm live streaming them. Okei, ma olen vist nii halb. Yo! Hello. What are you? Oh, I'm so beautiful. Ego boost. Yo.
kuuled vä? Ma toon sulle siis sitamaja kinni siis, kui sa ei näita ennast seal. Mine putsi, kui te sita oled nä. Yo. Hey bro. Yo bro, that nice background you there. What? Nice background you there. This. Yes, yes. Oh, thanks. Selle venna lõud mingi kätt, vist ta tegi mingi niimoodi, no. What's up? You are more here, man. Hey, English, please. Your hair is gone. What hair? Your hair. What is this? What is this wrong? Tal oli mingi juustega teema, ma ei sitte ka aru. Aa, mine vittu. Jou. Aa, ta arvas, et ma juuksed olen. Ei, mida vittu, mul on... Kurat, mul on laup nii suur, ma pean brillid ette panna, mis teevad mu lauba väiksemaks äkki. Oota, ma tean, mul on brillid. Ma tuunin ennast veegikene. Mul on brillid olemas. Voh, nendega on küll äge, jo. Yo, hello! Yo, what's up, dude? I'm just streaming. Streaming what? It, you. Oh, really? Really, yeah. I'm streaming YouTube. Oh, famous. Famous, yes, famous, very famous. Indeed. Is that your girlfriend? Tule, ma tahtsin küsida, kas sa teeb tüdruks või? Yo. You are from Russia? I'm Estonia. Oh, you drink vodka? What? You drink vodka? Yes. Tule, ma tahtsin küsida, mida nad joovad, no. Yo! Hello! What's up, dude? Mingi meeldi talle, mu brillid on nii kenad ja mingi siuksed ju putid. Mul on grandoos ja brillid. Need on nii kenad lihtsalt, hello. Kurad, ma pean brillid ette, oh, siis mu laup ei ole nii suur. Lihtsalt, kui ilma brillid, et läheb mu laup nii suureks lihtsalt. Fuck, ei kannata, noh. Täitsa peres, Sanja. Yo! Hello! Tere! Mingi lambist paneb ära. Sa alkoholik. Muidugi ma olen alkoholik. Ma iga päev joon alkoholi. Ma olen siuke alkoholik, mingi munni näidata sellust, täitsa perses aina. Pihku peksab! Täitsa perses, õud, ei kannata vaadata. Kuule, ma pean... Ei, ma saan paruka, ma saan. Ma luban teile, kallid vaatajad, ma luban, et ma saan paruka. Ma lähen Pärnusse ja siis ma sealt võtan ühe paruka. Tere, hello! What do you eat? You have no hair. Hey, no, no, I'm not here. Yes. Your hair is gone. No, no, no. Yes, yes, yes. Look. This is gone. How it's gone? I have here. Not enough. Mida vittu, türa, mul on juuksed olemas. Täitsa putsi see. Siit kanna huib. Hello. Nii kena oli, noh. Mida vittu mu juustega on? Mul ei ole juuksed. Türa, mul on juuksed, see lõuna. What the fuck is that? Hola. I cut on your kid. Kidra. Kidra. Kakoi kidra? Kokaina. Kokaina. Ah, you too, kokaina, va? Kokaina too. Tu tienes kokaina? No, no, no. El si, mi amigo.
no, yo no entiendo tener. What do you speak? Spanish. Spanish. English. Yes. In English no speak. No, yeah, just no, come it please low by it. Mis moodi ei saa midagi. I like your glasses. This is a pizza glasses. I winning this. Good, good. I poked a pizza and I win this glasses. That is very wonderful. Yeah. Yes. Yeah. Nice girl. Is that you girl? Look. Ta näitab mulle midagi, vaatame kohe, mis nüüd näidut on. Look fine. No. There is chocolate. Oh, how prices? For me. For you. How many prices? No entiendo. Ma tegi meeldud, et ma olen nii väge, mulle meeldud, et tal meeldud, ma pretty it, nii äge. What is this? Is this? What is? I eat the apple. Apple, and I just. Yeah. Mis on parim grandioosa pizza või? See ongi grandioosa. The Logitech 79. Oh, I love it. I just wanted this. It's good, very good. Yeah, I have two monitors. I need one, and I. Very good. What is this? Alcohol? Alcohol, yes. My friend is alcoholic. Ai, bullshit, alcoholic is very bad. No. I'm not drink alcohol because my alcohol is come out after. No. Microsoft Word. What word? Internet Explorer, creo. Google Chrome. Es que estoy entre el Paint? No, not Paint. Paint, Windows, Paint. No. Es que don't. Sorry for your English. No speak English, no speak English. Yeah. We no speak Americano. Yeah. Kui kellega on vaja tuld, et tervik põlevane, tal on väga mihkel. Oh, hard rock, halleluja! Mingi pea käib lihtsalt nagu. Mul kukub pea käima, brillid lendavad lausa mida vittuna. Putsina. Fuck it. Türa. See on ei jää praegu raisk. Türa, ma see vennad naherma niitsalt. Jõu. Oh yeah, hard rock, halleluja. Woo, yeah. Päris putsis. Mingi räppi kedasi, ma ei viitsi teiga räppida. Yo, hello. China, made in China, va? Aura choice phone, made in China. Right? Where is you from? I'm from Russia. Russia? Yeah. But you look like China. Yes, I know. Sorry for my thinking about for you. I'm really sorry. Too hard. Sorry. No, it's okay. You don't need to apologize. It's my appearance. It's okay. I'm Korean. Yes. Thank you. You appreciate it. Do you have English good? I'm not. I'm before
I go rapping, some guys listen to music and I just do this and my glasses it comes out and my headphones is poof. Sorry. Yes. just okay, I go next and I wish you have a nice day. You are a very good friend. Yeah, давай. Ciao. Тут is joy. That better. Jumal hullika jo. Konchiva. Ütled on kreato. Ütled tšingi blingi bang. Ei, ma tahtsin tal asju vaata näidata. Siis vaata, need on nagu Hiinas tehtud. On made in China. Aga nagu kirusi ja lihtsalt. No. Fuck nagu täiesti hull lihtsalt. Küsin, do you like kung fu? No ta on mingi venelane, ma panin ära juba, siis ta mingi kunagi... Fuck it. Go. Mingi mees oli, no. Hello! Kuule, te vana meil! Ma olen perl. Oh, hello, man. Fuck you! Let's go! What I let's go? Nebim, you say fuck you, then I agree. Agree, what? Ja říkám agree, ne agree, ty pičo. Eto honia? What is behind you in TV? It's porn? Or Marco, it's Estonia movie and there are a comedy. Wait. You like porn? Yeah, my friend. I like fake taxi in Czech Republic. Fake taxi is the shit. Would you say you listen here, you little shit? Yes, that's the bullshit. I like your mother. How I fuck your mother is too good. You are have not seen by my mother now. Because she is dead. No. Ta ütle nad neegrid. Ma loen. No, nothing. I just chill out now. Okay. Now I want to see movie. Move your webcam to left. What movie? What left? Switch over left. Move your webcam. Where I move? No, I want to see movie. I didn't see. What? You don't understand this movie. I don't give a fuck. So am I. You can suck my dick. I mean, that's only talk. You can lick my ass and go fuck yourself, you fucking idiot! Kurat, ma ütlen. Dickhead, ma. Tahtis mingit kuredi, ma ei tea, mis sitta näha lihtsalt nagu. Täiesti putsis lihtsalt. Mingi punased masinad on seal. No siis on sitta käru nagu. Ta vittu reaalselt ka vahe. Jou! Partner disconnect, ma olen nii halb, ma ei meeldi mitte kellegi üle maailma. Hi people, I'm new Grandosia, that's my new content, Xola. Yeah boys, siin mingi kaks venda räppisid enne, ma tegin kaasa, siis ma brillid ja mingi kuradi kõrvaklapid lendasid ära, nüüd hakkasid ilmitama. Mida? Saad homme? Vahet ei ole. Mul on kõht täis, ma selline unu just. Hello! Hi! What are you doing? I'm talking.
wait to do that. Llamaba. Ah, hoy sin trago hay un frío, doña. Ahorita estoy coño, ok, ok. Nah, ma käskisin teil oodata, ta paneb ära, no. Fuck you, no. Võhmal võtab ikka küll, jah, jah. Ma ei ole, kui soojaks ka meid. Võtan oma joogi. Mul on parem content. Kell on 10. Pole hullu. Ma panen asjad ära. Miks mul on 3 inimest ainult streamis? Miks nagu rohkem olla? Ma pean Twitchi üle minema ikka mängude suhtes. Lõbustage mind. Kuule mind, ma olen ju pealik siin, Anja. Sa oled mu moderaator, teeme talle nalja. Hello! Ma olen nii sit päevand. Hello, niga! Mis sul juhtus, et su sit päevand? Hello! What are you doing? Nothing. Can we just talk like friends? Yeah. Oh, that's good. I'm just chill and I'm live streaming in YouTube right now. Mida ma valesti ütlesin? Ma ütlesin, ma teen ainult stream YouTube, ta peab kinni. Ma pakkusin lihtsalt välja. Mitu avitu see oli praegu? Jo. What are you doing? Kelo ke? What? Stupid motherfucker. Kiirabi. Mis nüüd juhtus? Jo. My man. Nüüd ma hakkan idiooti mängima kõigile. Jou! Nüüd ma hakkan mingi kõik ära, no. Mine putsi! Mine vittu! Mine vittu! Kaara! Kaara! Mine perse! Siin sõetke morsi! Mida vittu! Silma võim, õnneks ei saa, mul on brillid kaitsusid ära. Fuck it, ai plää. No need ei tee mu laupa vähemalt suuremaks. Fuck! Tura nägita seda või. Mine munni, see on 27 oli kindlasti kohe. Fuck it. Veel suurem madu. Oo jaa. Mõne veidel oleks see küll istunud. Mingi istub sügavale sisse, mingi täiega läheb, mingi ümpama, mida aita, päris valvul võib olla ikka. Okei, ma ei taha teada, mis on näidati, aga see paab mingi hingeldama, päris vastik. Fuck yeah. Juhu! Espamana, rebuera. Sitte käis on taeru. Kade või? Fui ole, nüüd ma küll suks ei taha. Yo, what's up, dude? Yeah, boy, I'm very famous people and I go, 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 go.
kokaiina laulu laulis, mitä asja. Päris rõväik oled. Yes, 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 tuleb, mis perverdid siin on ju! Täiesti haige ju! Nägite seda jälle või? Mingi väike oli, mingi... Muidugi! Yo, hello! Hi, are you English? Yes, I speak English. You are pretty. You are so pretty. What? I'm pretty, are you kidding me? Repeat, please. I am and pretty. Are you serious? No. Sellel polnud tilligi õige. Mingi palja persega, mingi vend magab seal ju. Vaadake seda lihtsalt, mingi palja persega, mingi vend magab seal. Mini vinku. Oh, vinku! Keegi klikib. Mingi iire klik käib lihtsalt läbi nagu. Hi! Kuuled vä? Magad seal, tema perset omale. Mingi pool perse või magab lihtsalt, mida vittu noh. Ah, see on mingi putsi see asi. Rolee. Fuck it. Yo dude. Ei, siin ei kannata. See on pikka omesse minema tagasi. Ei tea kannata vaadata lihtsalt. Täiesti perses kaks olid siin lihtsalt. Üks oli kõva, teine oli mingi siuke polnud olla, mingi vana vähed. Mingi käsi käib lihtsalt. Täiesti perses, mis perverdid ikka. Jumala õudne. Tule, vaja vist ketti kohe selle peale. Fuck, siukse rauluga tuleb. Oi bla. Lähme siia, vaatame, mis kuredi perverd siin on. Ah, jälle mingi Eesti oma. Malawi. Yo, dude. Hey, bro. What's up? I know you, bro. Yo, how you know me? Yeah, bro, I saw you in some video, bro. In what? Pop something in Instagram page. Instagram? What the fuck? What are you talking about? Aga ma olen pohku, kui ma siin bännis on, vaata, ma olen Twitch alles, aga sinna läheb vaid mängudega streamima, aga see on pohku, kui siin saab. Saab, noh, ma ei tea, noh, suht savi nagu. Joo. I want to talk one thing, can I? Can you have a... Tell me why white people can say or have white people have to say black men, not this poo poo. Ka, mul on Twitch lahti, jah. Ma sain korda selle, mu otsingu mootor töötab ka, sa võid leida. Nüüd jälle leiab mind. Kõik privileegid, kõik on alles ja mul on 233 followerit. Tere sulle! Tere! Kus läheb? Hästi. Mis siin toob siia? Juu, mees! Jälle need pederastid. Juu. Jõu! Jõu! Tere! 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 Hello! People, jõu! Nüüd vaatavad telekat, Timo. Hi! Hi, bitches! I'm Kevin!
Windows kun sitte ka öelda, no. Hi bitches, ma olen Kevin. Hi bitches. Selle venna on nagu, nagu ma ei tea, mis asi. See on nagu Nublu, vaata. Türa, nagu kaks Nublu veetris raisk. Jumala perses. Mis sa oled otsa eetris, jää. Täitsa otsa eetris. Ma olen telekas! Türa, see oli hea, kohe see oli hea video, ma mäletan seda. YouTube. Ha, Twitchis olen ka, aga ma sain bänni, vaata Twitchis, mingi üks päev, noh. Ma kirjutan sulle alla. Ma kirjutan sulle Twitchi ka, aga saad mulle kordi follow või visata, mida iganes, vaata. No võtna. A mis see toob siia üldse? Siin on enamus mingid kuradi pool pederastid ja näitavad kuradi munne ja asju, täis perdus. Ma käisin chat roulette'is ka, ma parkasin kokku vanamehega, see oli tilpüsti ja teisega, kelle oli polnud ollagi mingi nii väike umbes, et nagu jumala vittu siit sult. Ja siis ma ei tea, nagu ma teen lihtsalt niisama, üritan pulli teha, vaadata, mis inimesi siin on ja mida nad räägivad. Ah, sa räägad. Ah, mingi next lihtsalt, noh. Hello, how you doing? 10 x 6. Jomino. Jo. Tere. Hello, boy. My sweetheart, you can pay me and watch me. Kuule, keegi kus mani, mis seda? Tere, jõu! Kasulma! Englis! Tää? Do you speak English? Ja nüüd ka saada seda polsega slova! Do you speak English? Tule mingi väike laps, mingi omedee veid. Mingi ema ei vaata, mingi, ma ei tea. Mingi 10-aastane teeb laivi omedee veid ja siis nagu ei vaata seda. Tere, hello! Nice to meet you again. You are a little bit quiet. Your microphone is bad. Et nagu selles mõttes päris vastik nagu, et mingi 10-aastane teeb omedeeves laivi ja mingi ema ei tea ja siis on mingi jo, hello, tere. Ja siis on nagu see on nagu järgmine hetk, et kuradi 10-aastane näeb mingisugust. On sa nüüd see streamer või? Mis streamer? Vaata, või ei ole. Kes sa oled? Inimene. Kaku ei inimene? Sa streamid Twitchis või? Ei. Kuidas sa tundud nii tuttav? Sa tundud ka kuidagi väga tuttav. Oota, äkki see, nagu, äkki nüüd tunned ära. Aa, sa oled see vend, jah. Jõu, hele. Et nagu, mul ei jutt poolikuks sellest, et mingi 10-aastane näeb nagu mehe riista ja siis mingi läheb ema ütlema, kuule, ma nägi riista, hello! Et see on nagu veits putsis asi nagu. Albania! Oh, väga hea, las ta käib niimoodi. Vahet pole, kus su kõruklapid taga ära on. Vahet ei ole. Sa võid niimoodi klasta. Hello! Tere! Tere! Ja taiga! Wow, what a ilus zakad! Ja, väga ilus. Taevas on ilus, jah. Aga sa ei ole. Ma olen prillid ees selle pärast. Ei, mul löödi silm siniseks. Kas on Zemje? Kas on Zemje? Ma ei ole.
Teraz looks like a very second. Ciao! Mi van letteni én most el? Na én ne beklapkodul a pé! Tere! Tere! Tere jälle, mul pani see asi kokku. Ei, ma olen praegu YouTube'is lol. Mul Twitch panniti ära ja siis üks üheks päevaks ma pidin kirjutama mingisuguse kirjakese neile ja siis nüüd on lahti jälle. Miks ma panni said saab? Sest mulle näidati seda, kus naine võttis suumeed mingi video oli pandud sinna. Sai suht putsis. Täiesti putsis. Suht. Virtuaal huug. Ta ei lähe emale ütlema. Muidugi ta ei lähe, aga ta kuradi hakkab rääkima seda sõpradele. Mingi jut levib edasi lihtsalt. Kui juu on või? Palun. No, see on nagu... Sa ööseks valmis, ööks valmis olla. Mis ööks? Tänaseks. Mul on homme tööpäev, sest meil on tulemas jaanipäev ja kuna me teeme selle homse päeva nagu ette ära, siis meil on jaanipäeval tervalt vaba päev, mingi kuus päeva puhkame lihtsalt nagu. Muidu läheme mingi kolmeks, neljaks tunniks sinna 22. mingi lolli mängima, suht mõtnetu nagu. Mul on üks jook. Dynamit. Ja siis mul on kaks seda. Monsterit. Mis maitsega need sinised on? Ma olen rohelist joonud, ma olen kollast joonud. Mango. Punast joonud olen ka ja ma rohelisega see Monsteri kleepsu. Ja sul palju ka müüd. Ma ei tea, mul on seisa praegu, ma ütlen, kas üldse meil võibolla teen kiva vee juttudest, ma ei tea. Tai ma olen esimene inimene, kes donatib sulle 200 euri. Selle Monsteri kleepsu eest või? Seda nalja, ma tahas küll näha, kes mulle 200 euri donatib Monsteri kleepsu eest. Ja endale saab. See oleks... Mida vittu? Su YouTube kanal nimi on sama asi või? Segased videod, aga jah, sa lähedki donatima või? Mingi nalja teed, jah? Tengi. No võt, türa kaks võtti. Praegu teen nalja. Pärast vahe, kaks võtti või? Mine putsi. Oota, mul on ta kotis ole. Ma kohe otsin välja, mul oli mingi kaks tükkest. Üks oli kuhugi külge või kleebitud. Kittu. Ma olen nii palju patska siin. Ma tean, et ma panin. Näe, täitsa olema. Natuke vajab värra võtmist, aga no pole hullu. Kleepida saab ikka nagu. Kleepida saab ikka. Mul on MS. Tegelikult ma peakski mingi kiva või tegema. Ma ei tea mida ainult. Mul on MSI traak on ka, mida ei saa Eestist. Ainult saab kuskil üritustel. Sa kuulad iksi või? Mida ma kuulan? Iksi. Mis iksi? Siuke muusika stiil või? Ja neilt päris. Iksi ma ei ole kuulan. Päris teda ei tea, sa ei lähti. XXX Tenation, nüüd kohe vaatame, mis värk see on. Tal on 22 miljonit suub ja ta sai üle-eelmine aasta surma. Ei, eelmine üle-eelmine aasta surma. Kas ta kahe, ta on kolme X-iga või kahe X-iga või? Kolme. Enn on pärast esimest X-i. XXX Tenation. 25 miljonit subscribe'i. Kuu, oot. Kuulada sellest laulu nagu sad. Sad? Või teine kõige parem minuut, eks kus? Oota, mul laeb siin natukene. Ma paneb YouTube pange. Ma panin eile omale Androidi telefonile. Kuna ma mängin tavalt, mul võtta Forti lahti päeva. Telefoni? Forti küll ei kannata. Fuck. Fuck, nüüd ehk täis pole lahti. Tant, väige näegi on. Ma pink tuleb päeva kaksa peale. Siin on nii palju tal neid laule mingi. Fuck. Sad. Jah, sad on hea. Kumbar, tere tulemast tagasi. Tere, tere. Virtuaal huug, mul on neli inimest streamis, nii vahva.
rahva, võiks rohkem olla. See tundub kuidagi kurb ja mase laul olevat, Timo. Ta on tegelikult. Ta teedki depressing laule. Persis alguse nimelik. It feels, ah, keegi vaatajas, 1 miljon kommentaari kirjutab It feels heart warming that everyone putting their effort and love for X get for the 1 million views. Tea, nagu, ma võin ta laigi panna, aga dislike ei pane. Aga, kui sa oleks pannud, siis ma oleks otsinud su avadriks üle, et sa oleks visanud su kredi Viper X-i vetsupotis talle ja sinu prillid ka. Ma eeldan, et need ei mahu vetsupotis talle, aga tänks, et proovid, proovid. Teine laul on mul täiesti peas. Kes see Kingerboy on? Ma ei tea, tunduks teed siir. Ei, ma olen Justin Bieberi tegelikult. Ed Sheeran on samasugused juuksed enam-vähem. Justin Bieber, sa küll ei ole. Justin Bieber on teine nägu üldse. Mul on ta juukse stiil. Jah, stiil võib olla sama, aga näo poolest ei ole. See on rohkem Ed Sheerani nägu. See on vähe kuulsam. 200 miljonit on tal sisse tulek. Peaks vähemalt olema. Kohe tõmbame lahti Ed Sheerani. Nii. Nii näitagi. Sisse tulu allikas, nii näitagi. No jah, 29 aastane noor mees. Tore! No ma saan 13. No võt, Bieber pole punapea, muidugi väga õige. Wannabe Ed Sheeran, yes! Ei. Nii. Wannabe Käsna Kalle. Käsna Kalle. Kurat, tal on augud, see laseb vett läbi ja selleks saab puhastada asju. Ma olen vaatan edasi, mis perverdid siin on. Ma sattusin kahe munni otsa lihtsalt. Fuck it. Ma sattusin minu Omiglisse, seal leiad rohkem. Ma käisin Omiglist, seal oli niimoodi, et seal oli viga. Ei leiagi lihtsalt, nagu mul ei tööta. Ma ei tea, mingi värk on. Jah, sul tuleb ka see, et sul ei luba. Jah. Ja sa pead VPN-i kasutama. See on putsis, mul ei ole VPN-i, ma ei viitsi seda appi alaga tõmmata. Ma ei oska kasutadagi. See VPN-iga on suht lihtne selles võttes, et sa peab vajutama talle ja ongi näha. No jah. Kut magab Käsnakale kaisus või? Vist jah, nummar. Ei maga, ma magan üldse enda toolis ja mu tooli vahes kohe ütlen, mis on. Siin on legosi. Siin veel. Paperit natuke, mida ma tõmmasin. Nii, mis siin veel on? Siin mingi kumm tuleb ka ära rõhutselt. Siin on selline asi. Aga mis see selline asi oli seal? See oli Vildika korv. Aha. See chats kadus. Mul Lego mõõk ka veel siin. Lego mõõk. Mul on teleka peal seisab üks kena Lego auto. Oota. Mul on siia üli teleka juures seal taga. On. Kolm ja pool lega autot. No võt. Mul ilu pärast seisab niisama. Ma ei viitsi vaid nagu ära lõhkutegi midagi paremat teab. Väga norm poiss ja nunnu. Mine vaata YouTube chat ja siis sa näed, kes on kirjutanud. Mina aga panen next ja vaatame, mis edasi saab. No või, näeme. Näeme. United! Estonia! Tere, miks sa ära panid ennem? Potsi, mis teil viga on? Mis teil eestlased viga on? Eta Honja? Здравствуй, добрый человек. Доброе утро! Добрый вечер. Доброе утро, почему доброе утро? Tere! Jou, jääda sina. Mida vittu? Teine kord juba. Siis ikka püüd. Ooo jaa. Ikka veel, mis asja sohis. Homme tuleb vähe pikem live.
jah , Twitchi ma sain lahti , seda sa vist kuulsid , onju . Mati on nii üle jõhker veet . mis tegid vahepeal ? mul on samasugused prillid veel olemas . mul on samasugused prillid veel täitsa olemas . aga võta ära prillid eest ära . siis ma näen su silmi . aa , nice . käib küll . aga sa oled tegelikult prillidega oled sa palju ägedam . siis sa oled nagu pätt , vaata . Lähed panka röövima . ma pean nüüd su maja röövima vastu . kortermaja või ? röövid kõik korterid tühja . viskad inimesed välja . see on pätt , murd varas , rüüstan korterit . rüüstan . Yeah boy . homme . see naine , kes poes ära ei tule . jaa . ammu , ammu , ammu . tere , ma lõhkusin haava nuppu ära endal . Unlucky . kodugi on sulle tundis peale . vaata seda lihtsalt . tikk on väljas . ida , ida , mis nupp see on sul seal ? A . A täht . kuule , ma võin sulle A tähe anda , tahad või ? mul on A täht täitsa olemas siin . tohi , näita . oota , ma pean ta ära saama kõigepealt , oota . ma saan ta kätte ikka . miks ei saa ? ei lähe , oi plää . tere , siin ei kannata varsti . 112 . You have let , mis asja ? aa , mingi lolliks läks . mul on see , mul oli see kindel asi , millega ma sain , aga ma näppudega on suht raske saada . mis mul jäävad näpud vahele siia . oota , tegelikult , oota , ühtemoodi ma saaksin ära selle . tahad näha ? saan ikka . tahad näha , et saan või ? saan küll . näe , palun . A-täht või ? ai , homseks on postiga kohal . palju tahad sellest ? tasuta . tasuta või ? davai . posti kulu maksab . posti kulu on mina . sina või ? jaa . peab kalliks maksma . ilmselt mingi üks väike tükk . 3 euri . oleneb , kus kohast sa elad ja  igale poole on 3 euri vahet , pole kus üle Eestis on . jah . aga ma võin maksi kirjaga saata , siis on 20 senti ainult . ma arvasin , et sul see helistab , see kuradi , mis ta , see on EKRE . vittu EKRE on sõnumi eest . ja , ja just . türa  nii ebaviisakas keegi isik , tema kõrval näitas keskmist näppu , what ? näitas jah , näitas jah , mu vend . aa , ma ei näinudki . sest , et sa mingi huvisid oma kuradi A tähega seal . ma tulen ka sulle laivi kohe vaatama . vähemalt ma sain Twitchi tagasi , ma olen õnnelik . mingi 2 venda  käisin chatrouletis , 2 venda lihtsalt mingi räppisid , ma tegin kaasa ja siis mingi prillid ja mingi kõrvaklapid kukkusid ära peast . nii hästi läheb . ah ? sa ju tead , mis Twitchi , sa oled mul olemas . mis sa tahad öelda , et sa ei ole mu grupis või ? ma ei , grupis olen , aga ma ei tea su Twitchi . kuidas sa ei tea ? sest , et ma olen . sa oled ju Mr. Weed . ikka . noh . kuidas sa ei saa mu Discordis olla , kui mu Youtube viskab suht tihti seda Discordi linki ette ?
ja mul on link descriptionis ka. Ma nii juhid, ma ei vaata igasugused asja. No siis sa ei saagi joinida sellepärast, et sa ei vaata. Nii, aga paneme siis edasi on ju. Tavai. Kroatia, what the fuck? Estonia, yo baby, I'm chiki chiki boom boom, Charlie chappi chappi Charlie. Turki. Oh yeah baby. Creaky, I'm afraid of freaky, freaky Mickey, motherfucker creaky. David, toh, mingi tegin räppi lihtsalt. Tere! Miks sa nii peene jälega räägid? Aa, sa oled see türuk või sealt või? Jaa, vaa. Selle ma tunni on küll kohe nagu ära. Siin leiab nagu igalt poolt. Et kui poes on peeni kääred, siis teed juba. Siis tead, et oot. See on see türuk sealt. Jou, jou, tšiki, tšiki, prim, prim, tšiki, tšiki, prim, prim, tšiki, prim. Olju, tere jälle, hello, what are you doing? I'm just chillin, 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 chillin. Rappin, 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 rappin. Ta ei saanud sitte ka aru. Aga ma rappin, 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 rappin. Just frapping, crapping, cracking, larping. Miks ta aru ei saa? Mis sul viga on? What's next? I'm very funny. My emotions are very upstairs. Jaa. Miks ta küsib ja siis paneb ära lihtsalt nagu? Vaata tšiki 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 bim bim tšiki tšiki bim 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 bim. Bum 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 tšiki priki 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 priki. Tšiki priki kanga. Jou. Ta on Jaapani lipp ja siin jääb mingi tühi lihtsalt. Ma ei viitsi tühja laidine vaadata. Tere. Estonski. Paruski, et on sura, et on harassu on ja that's very very good on ja hello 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 baby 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 chicken chicken brim brim chari chappi chappi chari I hate you too. Oh jou. Jou. Mis teete? Jou chicken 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 brim brim chicken chicken brim brim. You are so cringe. Neto. You are so cringe. Green. Cringe cringe. No, not greens. You are. I'm Estonski. Stonski. Estonia. Yeah. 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 Davito. Is that a Jaapani lipp? Jou, räägi juttu. Räägi juttu. Jälle sina. Tule ma loodsin kedagi teist. Ma kõrgi räägi juttu. Või räägi juttu. Brigitta, sa on nagu unti neistis eksikem naine. Ma ei tea, ta on rõve. Ei ole, ei ole. On küll. Ei ole. On ja. Ja Google ta on ju. Ei ole, ma ei taha. Miks? Ta peale ahe ei kraistum. See oli puhast Sovenski sai just. Mul isegi kõrda aegu vähe. Tema peale ei tasu aega raisuta. Sama. Kui mul oleks tuba ja toas saaks mahlapakiga vaukuda, siis ma teeks, aga ma ei tee parem. Noh, mingid libud kirjutavad. Mõne korid. Ei. Ei, kirjuta. Küsi, kas tal pruuti on. Ei.
sulle jah. Rahvas küsib. Mis ta lemmik söök on? Ma ei tea. Ei, ma lihtsalt kuhti. Mis siis lemmik söök on? Jaa. Kas ta magab selili või kõhuli? Nii nagu tahan. Jalad taeva poole, padja peal nagu Pipi Viksuk. Yes, yes. Kuule, kas sa oled teinud kunagi Skype'is nalja ka? Kokku ei nagu mul üks sõber oli kunagi, et panime mingi Skype'is oli siuke tasuta kõned või mingi teatud ajani, sa ei võtta nagu mingi ma tean küll kunagi sa ei tehtud või sõbraga ja siis nagu panime ja sellise mingi bensiini jaama, sellise server infoleti ja see mingi maksima töötajad, need rääkis oma vahel juttu ja siis on kõik sõbartas politseisse mida mitte mingi, aga samas kui sa Skype'iga vaata eristud laua telefonile, nad ei saa numbrit ju ima siis me mängisime voice changeriga seal ütlesime, et me tuleme röögeme ära türa siis nad hakkasid seda uurima jumala vittus kas sa olid äkki sina või äkki, kuidagi sa tuttav äärega selles suhtes äkki sa olid sina kui nagu Skype'is kunagi sa olid tuleta või sa olid kellegi teisega? Kellegi teisega? Jaa. Mingi jõu junn, mis ametit peab kõrvu ka peseb. Mida mitu varvatust, kui sa juhad küsida rohkem, kui inimene vastata. Pesen kõrvu, mitu ametit pean kohta. Mingi jõu junn ei ole. Täiesti perses. Toimu vastus. Aga huvitav nagu peaks kunagi veel tegema, aga ma ei usu, et suve perioodil enam mingi Skype'i värki tuleks nagu. Tead, miks mida teha, kui mingi livestreami suujatame? Jaa, mingi Skype'iga vaata, türa saaks nii pulli. Eks võtaks mingi taata ikka vaata. See oleks... mingi selveri tööta, mingi rimi hakkad oma vahel, mingi jutture, mingi tanklasse, mida mida. Tulid sealt, mingi tankad räägivad juttu. Kuule, mis helistad mulle? Mingi, me panime niimoodi, et panime selve Esburgeri kaval kokku. Me panime 3-4 punti kokku. Kõik räägisid oma vahel juttu. See nii, see mõnedi, mida vittu lihtsalt. Ma naersin, naersin lihtsalt surnuks ennast. See nii hull. CV tuleb esitada mulle. What? Miks? Aa, selles suhtes sulle, et sa oled nagu see kontoritädi vaata ja siis ma olen see boss, aga sa oled see vahendaja. Ah, tema. Nii, vaatame, mis edasi läheb siit, Anja. Davai. Tere! My friend! Tere, hello. Don't skip. Okay, I don't. You're lagging. Yeah? Yeah, you're lagging. I'm lagging? Okay. And how's it going? What is your account? Estonia, yes. It's time now. Ma pole tädi. Estonia 10-21. Oh my gosh, it's the same here. 21. Oh, because we have same region in here. In time zone. And why don't you sleep now? Because I have not dream yet. But I soon go. Some half hour. You know, I
I met just now, just some scary guy. Just really scary. I don't know. Maybe it's some actor, but he's really scary. Okay. So you are in live stream right now. Yeah, so nothing, I'm just saying. Okay, you know, this is real big problem here. Here's, I don't know, so many perverts. Yes, there are so many perverts. I know. Before I went to the chat roulette and there I see two dicks and one guy is very very big and he move hand up down and yeah this is disgusting really. Yes next is a old man some 50 years old and he same thing and he has just like this thing, that there's nothing. What the fuck? man, you're seeing this like you like this. I mean, how? You were seeing this all this time? I seeing yes, but I'm just go just next. Yeah, that's right. Look, maybe you know some, I don't know, Russian. What Russian? What's this? What do you mean no, this? I mean, you know Russian language? Oh, no, only English. Oh, okay. Well, Estonia wasn't in Soviet Union, right? Yes. Or it was? Say again. I mean, was Estonia inside Soviet Union? Estonian inside? What do you mean that? I mean, inside Soviet Union. So you don't speak Russian, right? Like, right? No. Okay. That's. You mean do you mean this Estonia language? No. Just maybe you know some words. I mean. In Russian language, you mean this? Some words. Yeah. Yeah. I know some Russian words, kaktila, pachamo, ya panimaes, something like that. Yeah. Well, where did you learn it? In Russian language. Yeah. Well, I'm little bit learn wait a moment, I used to translate. I don't know what the parimees on. Koppelman. It's help me and this Koppelman is speak Russian and little bit English and then I okay this Koppelman is little bit learned to me Russian language. Koppelman, you mean boyfriend or not? I don't know. Koppelman to help men if you are work together. Just like that. Gotcha. So and what do you do? And he learned to me, yes. English. Gotcha, man. Well, what do you do? I mean, wood. I'm take wood and in saw. There are some split machine, and there are this. Wooden was cutting the half and I just put yeah, gotcha. Just go hate that's so hard to be explained this yeah but now it's quarantine
right? You don't work. Yes. Ta küsis, kas oskad russianit, ta küsis, kas... Super Mario, ma ei tea. Mis sa teed? Ei midagi. I am just dreaming, I read my chat, what people write for me. So they can see us? Yes. Man, just give me your link, I wanna see this, okay? Yes, I can do. You are... See my live stream. Yeah, that's cool. Really. Yes, because I don't have so many viewers. But it's YouTube or Twitch or something? YouTube. I used the Twitch too, but a few days ago I got the ban in Twitch. Quarantine is over, yes. So Inka on kaks, ma ei tea. Ja neli minu arust oli viimane lõpu inne. Hello nice German boy. Yes. Yep. Man, what do you think about protest in the US? I mean, do you think this is right? What? What do you mean? I don't understand a little bit. I mean, they just break everything. What do you... I don't know yet. Skippi teda, ei skippi no midagi. Vaata, mis ta räägib mulle. Ses suhtes. No, I don't know. This. You just don't care about this, yeah. Yeah. You're far from politics stuff. Yes, fine, very far yeah. From. Mässete kohta, wait. My one moderator can little bit better English and she understand you ask me some American, you mean that? Yes, I ask you, what do you think about protests? Ah, protest, yeah, now I understand. You mean McGregor Floyd? No, man, not fighting, yeah. Protests. Protests. Yeah. Yes, I don't know what I think. There's... I don't know, I can't say nothing for the protests. That's not good, I think. Okay, what's background? What's TV? You mean there? Yeah. Some film, movie. Estonian comedy. Oh. Little movie. And there, and if I show there a poster a little bit, this is a movie, and this I show you, wait, this is my favorite movie, this is a Estonian movie, what one man is did that, this is very, very good action movie. Oh. Okay. Yes. Punks poiss tundub, et on. Ma ei tea, kui punks. But so I think I go next and okay, I was glad to talk with you. Yeah, you too, and I wish you have a good day. Yeah, thanks. Yeah. Good night. No, good night. Türa, mida seda? Tiided. Jõu jälle. Jõu. Mis?
ikka striimin muidugi, ma lähen mingi varsti lähen ju Twitchi ka taas, sest YouTube'is ma jätkan seda kuradi ome TV-d ja värki, aga Twitchis küll ei kannata. Seal on. Rahulikult läheb hetkel. Muudi midagi. Huvitavalt leidnud või? Jaa, chat roulette'is leidsin mõned munnid, kes tegid niimoodi. Ja see oli mingi vana mees, kellel on nagu siuki lihtsalt, nagu mitte midagi. Mida vittu? See on nagu veits rõve. See on ikka väga rõve. Fuck. Üldse ei meeldi siuke asi nagu. Ja siis vahepeal mingi kaks venda, kes räppisid. Ja siis mingi ma räpsin ka, siis mingi brillid ja kõrvakrapid kukkusid ära. Vennad oleks naerma lihtsalt. Suht crazy värk nagu, ma ei tea, igal pool on perverte täis lihtsalt maailmas. Välja arvatud nüüd Eestis, sest... Kuidas? Mul on üle maailma ja mul vahet ei ole, mis maailma ma võtan, kas Finland või mis iganes, tulevad ikka üle maailma mul. Vahet ei ole nagu see suhtes. Sul on arvuti ka või? Ei ole telefoniga. Türa, telefoniga. Fuck. Taitu. Aga telefoni saab Eestit ka valida või? Jah. Ma ei tea, ma arvutis küll ei saa, kui ma vaatan. Mida vitt ongi Eesti, enne ta küll ei näidanud mul, et Eesti oleks nagu. Okei. Suhti märik. Ma ei tea, ma lähen Nextiga edasi vist. No tavai, edu sulle. Tavai, sulle ka. Lähedad brillid, mingi cute boy jälle. Reetur, kes sa? Ei. Mis asja, mis reetur, mida te jahute? Keiput! Yo, bitches, I'm Kevin. Hi bitches, ma olen Kevin. Hello. Tere. Tere. Siin, jälle sina või? Alles mina või? Ei, ma ei tea, kas me oleme näinud varem. Oleme või? Ma küsin sinu käest. Küsimusele ei vasta küsimusega. Ta vittu, seda ei kannata lihtsalt. Hello. Mine putti. Hi. Uzbekistan, what the fuck you doing there? Maga, chiki chiki bum bum, chadadabitabitabit. Yo, vada, look, mingi kuku kõige. See vend hakkas naerma lihtsalt. Hei, baby, su ema on gei. See ei lähe kokku, me üritame midagi riimivad teha. Hello! Jälle teie! Tere! Ei taha, issid, ole jälle ei midagi taha. Bosnia, yo boy! What's up? Näh. Ma ütlesin, et oli jõu, ta peab juba ära lihtsalt. Ei, ma ei jääk midagi tal ette, niimoodi. Kurrat, ma tahan riimivat midagi öelda. Get the fuck out and I'm a shut the lock out and you good motherfuck out. Get the motherfucker shut out and my mother and the fuck out. Ta vittu, mingi räpin lihtsalt. Hello, tere vanamees. Hi. Bitches, ma olen Kevin. Ära läga lihtsalt, tere. Hi bitches, ma olen Kevin. Tule, mul on hea muusika just, ära panin. Jõu. Kui jõu? Et ta hunja?
Et oh onja? Mida asja te teete seal? Aga siis on Estonias. Mis asja te teete seal lihtsalt? Jou. Tere. Tere. Tere, tere. Mis värk on? Tak. What do you speak? Ma on vene, ma on vene. Miks sa venelane oled? Ma on vene, ma elan Eestima. Sa pead rohkem eesti keelt rääkima siis ikka, kui on Venemaa värk, no. Okei. Mingi teidead, mingi kallistasid, mingi üksteises üles lihtsalt. Tere jälle. Tere. Jälle vist nägime, näeme, mida asja nägu, mis toimub. Ma ei tea, mis toimub. Aga... Kas midagi peast toimub päev? Ja siin on palju perverte, kes näitavad oma tikkene. Seda on enda hulgas või? Kuidas? Kas sina ka on enda hulgas? Jumal tänatud, et mitte. Toh, juba siis on hea algus. Ma ikka üritan eestlase leida, ma leidsin just kaks eite, kes kuradi olid süles üks teisel. Mingi eestlased lihtsalt, ma ei saa aru nagu. No ma olen siin eestlase leidnud sellised, kes ei tea, mis on tere isegi. No jah, muidugi, siin on ju venelased koos, panevad Eesti ringi ja sa arvad, on mingi eestlased valmis. Ei, isegi mitte venelased. Nüüd nad ei saa aru, aga siin on väga palju lapsi isegi, ma ei tea. No, no lapsed, mis ei on aru saada, need tead lollituvad niisama, kui et ma lihtsalt lappan ümber. Jah. Yeah. Aga siin on... Ukrainlase väga palju. Oo jah, jumal, küll nüüd räägi. Mul on töö juures ka ukrainlane, kuradi baarimees, noh. Aitab vastu võtta, noh, ma ei tea. Üldse ei meeldi eriti. Suhtu. Eile rääkisin Eesti ettevõtjaga. Siin samas? Jah. Mis asja? Temal olid ukrainlased tööl. Tal on need mitu seda kuradi nautupesulad. Aa, no. Tema mul jätas nendest võõrtööjõud, ütleme nii. Jah. Ütles, et ei, jumal hoidku, kurat, et rohkem tema sellist lollust ei tee, kurat, et võtab neid tööle, kurat. Issand. Ütle Vollile, tere Marvin, tervitab. Oma isaga räägid, ei. Tarnatus on olemas, mõlemad kiirakad, minegi metsa ei ole. Ei, ma loen seda, mis rahvas mulle kirjutab siin. Ma teen otse laivi, siis nagu see suhtes, et... Ärge pange tähele. Et midagi hullu ei ole, kuhugi levima see jakkani, et on põdegi nagu. Ei, ma ei pöö. Absoluut. Mul see Siis on hästi, siis on sosiaal... Ma väga tule ranta seda suhtes. Siin on, siis on sosialiseeritud värk, aga ma panen next ja head õhtud teile, ainu. Teile ka kõike paremat. Tai. Kurat, küll. Tere. Mis teil viga on, rahvas? Mida te tahate siit? On kliiskina. The fuck? Ei monitor raisk. See küll ei saa ole. Jõu. Mis värk on? Mis värk on? Inglis keelt räägid va? Tegelt ka va? Eesti keelt ei räägi va? Estonski? No räägi eesti keelt ka siis, mis sa lollitad seal. Okei. Mina see on kui joo. Sittagi, see on aru, mida ta rääkis. Mida vittu vend oli paljas? Tere! Jälle see teie!
Fuck, siin tuleb next ära panna, lihtsalt seda generatsiooni ei kannata. Kodiir, me tuleb või on kodiir ju. Fuck. Jumal. Ma ei tea, vaikselt YouTube'is ei edene kuidagi, Twitchis läks paremini. Seal oli ikka no 20 vaatajat raisk. No võt, YouTube'is ei tule sellist asja ära, no fuck. Öösiti on, jah, peab öösel hakkama striimima, just siis kui teised magavad. Sai striimi või? Kuule, oota, ma tahtsin küsida seda, kuradi, kas sa eestlaste kolmnurgas ka oled või? Anneli Kenat oled näinud või? Türa, see on null, aga seda kuradi Gunnarit oled näinud või? Gunnar künnab, see räägib kuradi usu teemast, saad sa aru? Sura, mul naine vaatab seda kuradi, et nalja paab puid alle. Vana mingi Tallinna kuradi. Oota, kus ta oli? Oota, ma küsin naisega. Kus see Gunnar see oli? Ma ei mäleta kuskil. See vend teab ka seda Gunnarit. See on ka kolmnurgas. See on Tallinnas kuskil. Ja siis vana rääkis juttu nagu, et inimesi peab aitama nagu, et... kuradi, et hoidkem ja kuradi ärge jooge alkoholi, mingi usuvend ja siis samas nagu Tallinnas nägi laiviga oli seal kuradi, mis koht see on kuradi Tallinnas, vaata kus need kuradi trepid vaata lähevad ülesse kõrgele, tule see koht meelda, võibolla sa tead, Linnahall vist või ma ei tea mis seal on. Ja siis seal saama, ja siis oli mingi, oota mis oli purjus naine või? Ja purjus naine üks mees ja siis mingi ei ostnud nagu, ei saad nagu aidata neid, et nagu anda kas või see natuke raha, et saaksid omale süüa või siis osta või tema ise tooks süüa nagu, te, nagu mida vittu, nagu ei või inimese aidata, siis räägib nagu, et inimesi peab aitama ja mis asja nagu, jumala loll, ei, see kuradi mees, ma ei tea, nii paljud tahavad tal juba peksa ka anda, täiesti hullne. See on nagu kohutav. Aga meid latina südama mäletan. Aga see on ära kadunud kuidagi, kui ta vahepeal nagu postitab midagi samas, aga siis ta jälle kaob ära ja ta mingi hetk tagasi nagu. See video seal põllat peal, see oli ikka väga kuulis. Millist sa mõtled? See, kus ta laulis seal ja siis ta kukkus lõpuks. Jaanus Meidla. Seda ma ei ole näinud. Ma ei ole väga kolmnurgas niimoodi ringi vaadanud seal. Viimane video, mis ma mäletan, oli Kuuri ja tegi seda. See oli mingi kuradi tasku tussiga mingis üle 1000 vaataja vist oli. Fuck. Mine putti, tura sõna hiige lihtsalt. Oi, plää. Ha? Kidra? Ma ei tea, kallis sa oled Kidrat näinud veel kuskil või? Täna nägin just Kidra, panin Kaja või Möllu. Kajaga? Mhm, Kordo ja Kaja ja Kidra. Kus nad kolmnurgas panid Möllu või? Ei ole Sõprades. Nad on Pärnus, jah. Kaja, Kidra ja Kordo või? Mhm. Mida vittu, päris hull. No jah. Türa. See Kaja on ju häädemeest heit vist või? Ma ei teagi. Ta rändab suht igal pool ringi. Jube, siis vahepeal ma mäletan oli Karin Kats, see oli ka räige hull, ma ei tea, temast levisid siuksed pildid, et fuck, läheb südamaks. Ma ei tea, kas sina nägid, aga mu naine nägi lihtsalt, fuck. Ja siis oli, kõtta, kes see mees oli seal, sa mäletad või? See Karin Katsi mingi mees, kes seal edasid kuul. Raigo Relhi, jah. See on ka siuke ülbik. Ma ei tea, kas sa tead teda. See on nimal hull. Ja.
tule 73 000 inimest odi administraatorid põhimõtteliselt eksisteerigi nagu tee mis tahavad seal näite tilli mida iganes. Jumal hull. Mis see hull oli? Ta oli rohkem kui 4000 võibolla, aga hetkel ometasin 39. Vist meil on rekord on peaaegu 4000 inimest ühes laivis. Tegelikult ka vä? Sa ei mäleta. Või sa oled... Meidla. Strömkala. Sa ei ole seda aisukala näinud või? Oh. Ma ei ole ka. Lollitab või? Oi jah, see on nii putis see kuradi kolmnurk. Ma vahepeal tahtsin teha kolmnurkas laivi enda õega, aga tead kui haige on, vaata, mul on nagu mõlemad on sõbral, siis mu õde on nagu, mul on aina, kui ma lähen teen striimi, panen käima seal on ja siis ta näitab, et ma saan nagu oma naise võtta sinna otse-eetrisse, aga õde ei saa. Mida vittu nagu? Sul on ka osadega niimoodi või? Aa, okei. Siin hästi tasu minna. Su strömming on mädanenud kala. Jaa. Ütle see samune venikusel, et saadan raha üle ja ütle, et nukku siis saab aru, kes olen. What the fuck, mingi olju kirjutab niimoodi sulle. Sa tead seda venda või? Jah. Sa tead seda venda või? Jah, ennem saime just kohtada. Kas ta nimi on Janno või? Seda ma isegi ei tea. No nii, see ma tegin põhikus. Okei. Ma arvan, et palju kui tema maski mõõd. 2 tonniga. Võib linn. Palju võtad? No ma ei tea, palju meil on. Ilma tagatiseta vist peaks 10 tonni saama. Miks ma olju sõnumeid alati ei näe? Ma ei tea, ma küll näen. Ma näen alati. Ma ei tea, kus see Maitu seda luges. Mul tuleb otse ekraani peale sõnum. Nagu selles suhtes, ma ei tea. Aga muidu ta on see norm tüüp, see Ollu ikka ma vaatan. Teeb pulli raisk. Maitu chati tuli see tekst, aga mulle ei ilmunud huvitav. No selles mõttes, et ta nagu näitab ekraani peal, jah. Tule see kaamera kvaliteet, et on nii pask siin. Üks see kaamera töötab mul, mis mul hetkel on panen. Kõrred, et rusti kaamera tule, see ei tööta, mingi korra vilgutab ja siis on vait lihtsalt. Next lihtsalt nagu, fuck. Aga ma ei tea, ah? Jaa, no see on läbi jõulul, nüüdseks vist. Kui see just selle ringiga tagasi tuleb, ma ei tea, ma kuulsin koronast nii palju, et laboris kuskil hiinlased lasid selle mingi biorelvaga valla ja siis on järgmine jutt on lihtsalt siuke, et mingis nahkire suppi söödi nagu, et siis sealt nagu hakkas pihta see ja suurdi koronaviirusesse. What? See on erinevad jutta. Keegi ei tea, mis täpselt on, sellepärast, et ei avaldata ja rahad on taga. Suured rahad, keda kellegi ei avaldata, siis üks laseb ja siis informatsioon levib seal kuskil ühes ruumis ja siis on nagu keegi ei räägi, siis keegi maksab kinni lihtsalt tunniku raha, et teha sitteliselt üle maailma nagu. Aga samas niimoodi ma elda riigidele oli tasuks ja samas pensionärid sirid, ei pea pensionid maksma. Jumal tänatud. Mõned Eesti pensionärid surid ka ära nagu. Et pensionärid on, ma ei tea, nad on nii kurjad kuidagi. Hakkavad. Jah. Ma ei tea,
mulle pensionärid eriti ei meeldi. Nad vingusid, ma kuulsin seda, et noh, ma olen ise siin Tartumaal vaata, et sest ma käisin tõuksiga sõitmas, see Boldi jama. Ja siis nagu osad olid seal vingunud kellegi teiste kohta, minu kohta pole keegi midagi öelnud. Aga just teiste kohta olid öelnud, et mingi olid närvi läinud, et mingi tõukrattaga sõidavad. Mingi, suht hull nagu. Estopin. Ah? On küll jah. Estopin otsime naisi. Esto tahab tisse näha. Vai blää. Kurat, Matu usub kui kõike. Ei. Ära ei ütleks, sest mingi ei näita. Tule, kohe läheme edasi. Mida te virisete need kallid moderaatorid? Teid on kaks tükki ainult. Varsti palju näeme juurde. Ei, kolm on. Ära kummitus on ka. Ma ei tea, ma üritan midagi teha Twitchis või YouTube'is, ma ei tea, ma pean kaamera ees rohkem olema siuke mina ise, ma tunnen, et ma olen vahest pinge, siis mul ei tule välja see kaamera ees esinemine, ma pean nagu vabaks oskama, ma ei oska lihtsalt. Äkki sul on mõnda paar head vihjat? Viinapits kätte läheb. Siis on lebo nagu viinapits käes, jah. Aga samas ma üritasin juua, kus mul see pudel on, üritasin siidrit juua, võt seda, siis ma natuke jäin täis, et niimoodi ja siis sõin igast asju veel nagu kokku ja siis hommiku kell 4 lihtsalt või nagu põhi läinud, jee, ma mõtsin nüüd, see oli siuke tunne nagu, ta tuleb ülevalt ja taga nagu kahest kohast nagu. Siis ma tegin ukse ja lahti, et üle siis hakkas kergem raisk. Jumal hull, ma ei tea, kas keegi on sellest tunnet tunnud. Väga vastik tunnen, kui sul on mingi eilses päevas, see tunneb ohmelja, aga räägid, et vastik on ollu nagu. See on päris putsis. Mul tuleb head juttu. Nüüd ma pänne, et mis asja ära hakka. Lase vabaks ja pane next, Matu stop. Aitab. Mul on liiga rõve jutt. Ma suudan hästi rõvedaks ära minna. Ma ei tea miks. Aga kurat, kuskil maalt peab piir ikka olema. Jaa. Ära nii vabaks lase. Moka pidamatus väga õige. Rääkima peab kogu aeg. Siis on nagu, ma ei tea, see on huvitav kuulata. Et mida keegi jälle räägib. Aga ma liigun siis edasi ja ma ei tea, pane hullu. Pane sa aga. Tavai. Kul oli pikka jutu ajamine. Äge vend. See vend tundus täiega Nublu moodi. Mingi brillid oli tees lihtsalt jõudule. Ma olen. See teine soosõber. Minu jah. Sinu jah. Teine sõber. Tõenju, saite kokku ju. No võt. Ja tõrkud see mulle kõrdi, kes on see, kes see pede oli? Kes see mulle kõrdi 300 kõrdi sekund ja seda pani? Kaa või? Eesto? Ma saaks kirjutada. Kes pede? Kes on? Las viskab subscribe ja next. Kaa, sa panid talle timeouti või? Või Estofin? Kes pani timeouti, jah? Ma ei teagi, ma üritan aru saada. Ma olen väga kuri. Palju ma täna subscribe teinud olen. Nii. Ma ei tea, kes ta oli. Ka, sa panid talle või? Nii, teie kanal. 339, vau. See on äge. Mis pede? Ma tahaks panna küll. Ma lähen hullu juttu lihtsalt. Oi, blin. Ma pean next, vaatame seda siis saab. Ära pane, ooter, pane. Räägi meid. Mis mõssi? Mita minerali mõssi nüüd. Pane kadaka vitsud soola olema, võtta või Eesti meint, kui on pedele. Narkomendid ja kaupomendid. Sama.
just just. Ano? No. Aga no. Ta võib pole midagi siis. Ta või. German. Tere! Jou. Ma ei kuule sind. Tere! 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 Hello, my darling. Hello. Hello. Kellegi kõlba rääkida nüüd. Hello. Südame. Tere. Yo, what's up? Mis mina? Hello. Hi. Fuck it. Go fuck yourself. Jälle sina. Makedoonia. Itali. Mida vittu see on? Täiesti võtsis ju. Mida vittu? Ei ole tarvis ülbega meie muuga. Hea laul oli, tahtsin kuulata just. Mul ei saa ka midagi teha. Hello. Spine. Hello Pakistan. Bye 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 bye. Yo, hello. Hi. Hello. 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 What the fuck? Hello boy, you're lagging. Hi. What's up? What's phone you have? Sulle tuleb lihtsalt vitsu anda. Õige. Nice, Estu. Hello. Mida vittu siin on? Miks ma kajan? Hello, boys. Hi. Hi. Idi nahui? Mingi siuk asi lihtsalt nagu. Tule, see pilt oli kui hull. Hello. What are you doing? Can you talk? What's up? English, please. Yeah. Do you smoking in bed? Kuule, see on mingi perse. Saad korda, nagu mida on sajad, ma olen nii... Ma ei tea, nii palju neid rõvedusi näinud. Tere! Hi! Hi bro, you okay? Yeah, what do you play? Warzone. Oh, nice. PlayStation 4. Yes, PlayStation 4 Pro. Nice, nice. I'm streaming right now in my PC. Nice one. What you play? I play everything what I like right now. I play PUBG Lite. Oh, PUBG. Yeah, yeah, yeah. Yeah, that's very good game. And I like rally games, some VRC. Okay. Yes. The new game is came out, some train station renovation, that's very good game. Oh, okay. To be honest with you, today I download the new Spider-Man because it was really, really cheap. Yeah, uh-huh. I download the new Spider-Man from Marvel.
and right now I just waiting for the Gods of Samurai. That's very awesome. Oh yeah, it is. Do you prefer PC than for example Xbox or PlayStation? I like PC more, but I have Xbox One too, but it's just standing next to the window. Yeah. And I don't have a Xbox Game Pass and cold internet time. I like PC more than consoles, because a console is a one minus there are have by internet time and some Game Pass, it's just lots of much. What options? Yes. But yeah, PC is better. I think that's. So are you creating any YouTube videos like that? Yes, I do YouTube videos too, and I'm streaming. I came to YouTube in streaming Ome TV, because. Before a few days ago I streaming over TV in Twitch, and that there are show some men and woman, and this woman suck a dick in Twitch in live stream, and I am what the fuck, and my account is suspended one day, and fuck, I'm not too. I'm not streaming never this Ome TV in Twitch. You win! Oh! Nice! That's very good. So, can I watch myself anywhere? What do you mean? I don't understand a little bit. Can I watch, for example, the place where you're streaming? Like, are you streaming on Twitch or YouTube? You want to watch me? Okay. I don't know yet, because I have to go back in Twitch streaming there, but I have think about streaming, because I have great plan for streaming. Okay. If I do on my TV and if I do gaming or something, so I can give you both my YouTube and Twitch channel names. Go on, tell me. Yeah, I give it to link YouTube. Yeah, and I give it the Twitch, you can follow and subscribe to me. Definitely. Yes, YouTube. Okay. Oh, I'm getting new game. Oh. And it's done as well. Are you in pro there? No. My level is right now the 116, so I'm not any pro gamer. I'm just doing that. Nice. Need Twitch. Need 100%. This is my YouTube link and this is my Twitch link in bio. Awesome, cheers, man. Yes. I have in so many times for there in my stream. I have
I had a streaming some days and I get the subscribe button because I have been long time this. Okay. So for how long are you streaming already? I don't know, because my streaming is half time and pause and half time or something. Because I have my, well, if my plans, if I do outside in streaming and inside something like that, because I have sometimes I have no time in streaming and sometimes I want streaming. I don't know why, but if I do streaming every time and more and more, I can more viewers, I can grow up very popular, because I want this for future. So you want to be a professional streamer? Not professional, actually I am right now beginner. Okay, gotcha. Yes. Nice one. So man, I wish you all the best, and yeah, and stay positive, and just keep on track. Yeah, I try to positive always, and I try to give it the best content what I do. That's very good one. Yeah. Stay safe and all the best for you. Yes, you too, and I go next. Peruski. Yo. Mis värk on? Peruski. Peruski. English. Английский. На каком? Чего? Понимаешь английский? Да. Да? Нет? Ну так. То есть speak... Я по-эстонски понимаю. Sa räägid eesti keelt või? Да, я. Kui palju sa eesti keelt räägid? Да тихо, блядь. Чё? Mida? Palju sa eesti keelt räägid? Ну, заебись. Su nimi on Raigu? No ma ütlesin sulle, et ütled, et ma esimest kohta, mis voodis ei lõpeta, mida viitu, mis bänni. Täpselt nii. Ma sain bänni segasid videot. Ei saanud, mis asja. Hai. Kiro on 11 läbi tere. Jälle sina seal. Hai. Tere. Nii udune pilt. Kus läheb? Sitte käis ära. Tere. Tere. Hello. Tere. Tere. Kus need on, te olete samad või? Ei, ma mõtlesin, et olete need samad, kes ükskord olid, kes tee peal olid ja tegid mingit asja seal. Mis ma tegin? Ei, mitte teie ühed teised, et ma siin teid segamini, kes olid tee peal, mingid lolli mängisid, mingid 10-11 aastased. Ah, okei. Jumal tänatud, need on nii kuradi üle olevad, neid ei saa paika panna lihtsalt. Ego on nii suur neil lihtsalt, nad pumpavad seda veel üles, nagu ma ei tea. Mul ei ole ego üldse, mul on palju ilusamad, ma olen ka palju. Vaat see oli küll praegu ego jälle mängis. Matu on sugardadi, mingi ka ignob, mis asja, ei ole üldse sugardadi, mul pa rahagi. Ei, te olete otse laivis YouTube'is. See ei ole üldse hull, mu rahvas on jumala positiivne teiega. Segased videod. Üle 300 veidi juba. Mis asja päriselt? Ära tee, sa mõtles, et mu rahvas on iga kuridi inimesega positiivne ja ma ei tea. Nad ei haugu, nad ei mölise. Neile meeldib see, mida ma teen.
segased videod. Te võite subscribe'i nuppu panna, aga ma võin Twitchi linki ka andes, te saate selle follow panna, ma oleks väga tänulik teile. Te ei pea ennast vaatama, jul on. Tule, tule, võtke mul laivoodi. See ei ole üldse hullu, ärge põege. Ärge põege, pange subscribe, ongi lihtne. Miks sa siukest juttu räägid, nagu sa kordad? Ta jääb pärast alles, kui just mingisugune... Kui ma just muusikad sinna taha ei pane, sest üks võeti maa, sest ma panin muusikad. Mis teil on? Miks ei taha peale jääda? Esto. Ära põe, vaata kui naljakas on pärast, kui te olete vanemad umbes nagu mina, et siis nagu naljakas on tagant järgi vaadata. Mingi, aah, ma olin laivis, mis asja, ma ei mäletagi siukest asja. Kulge tiineka, chilleks, õige. Su mingi... ma ei tea, ma arvan mingisugune pool, ei kell kaheks, enne kaheksat alustasin. Sul porri see ka ju. Mis asja, saab bänni, ei saa. Ka, sa teeb kitsas moodi olla, aga kuna... Me olime seal üleval, vaata. Kus üleval te olite? Kuule, kas te olete Leholas või? Leholas? Ei, sa oled Leholas. Ma ei kuulnud isegi seda. Ma olen väga tore, sest muidu ma teeksin kindlustel näkka. Ma mõtlesin, et see on Leholas, sest Leholas, kui ma käisin, sest seal on umbes samasugused vallid ja ma käisin pildistamas seal ühe tuttavaga. Ma ehmad siis... Diski, mis sul seal diskis? Mis sa mulle diski saatsid? Pänni said või? Mida vittu? Vana sai pänni lihtsalt ime metsu päriselt ka või? Estofin, mis sa spämmid siin? No kuidas siis läheb? Väga hästi läheb, homme peab tööle minema jälle. Homme peab... Sa võid Discordi ka liituda, siis on nagu vaata rohkem... No mul chati viskab ka Discord. Ma ei tea, mul peaks niimoodi näitama, et kui sa kirjutad sinna hüüumärki Discord, sa peaks näitama kohe. Mis asja? Tüüpilist noorte jutt ma tahan enne ka teha. Miks? Näitus, tegelikult ka, ära jaura. Ei, mul Discordi saadakse, mis sul on seal? Mul on ka olnud. Estofin! See on päris hull asi, jah. Estofin! Päris hull. Ei ole hullu. Ma nagu vaatakin seda, mida vitt. Mida asja. Okei, ma olen teil nüüd ennäkaks ole. Aga ärge siis ajakirjandud, näidake seda, Anja. Näitame, jah. See oleks päris kurb, ma lupan silmad peast välja. Miks te räägite siukest lolli juttu, ma teen enne ikka? Ma räägin tema arvan, sest et on põhjus. Mis? Sellepärast ei ole põhjus. Ei näida nüüd, just peami ma siin. Nagu nii kui nii ma teeks enne, aga praegu see üks. Kuule, ma olen teen ka enne ikka, siis ma nakkan seda alla, ärge vajakirjandus kirjutage. Teeme koos siis enne ikka.
Jaa, ma viiendal korrusel, davai, mõõda asfaltit, jääääää! Nii, nii äge järgmist hommikut ei näe, nab päris õun oleks raisk. Tunned! Depressioon on päris hull, tegelikult seda peab ravima varsti on vaja selleks. Kõnne, kuhu ma sul kõnne tulen? No nii, ma kuulen, Mr. Weed. Tahate next'i panna? Tšau, tšau. Mis emojid? See peris emojid. Spammid on nii räme, et mis ei ole poole. Mida vittu? Kummitus sai 230. Võtta, ma vaatan. Moment, please, senioorad. Päris hull, märge vaadake, aitäh teile kõigile. Nii. Nii, sina said 335 tundi. Võtta, palju see on siis kummitus. Tema sai 243, võtta, palju see on siis. Sul on rohkem. 24 tundi on ühes päevas, ühes tunnis on 60 minutit. Time kalkulaator. Today. Ah, vittu, ma ei taha seda. Ajakalkulaatorit tahan. Convert minute for days. Minut, sinul on üks hetk, palun. Mr. Weed, 335,56. Ah, niimoodi näita. 56. Tõtõtõtõtõt. Ma ei saa aru, mis need nullid on seal. Nagu 335. See on nagu 0,2326. Mida vitte? Miks see nullides näitab? Ma ei saagi nagu aru. 15 minutit 0, minute for hour. Minute for day ikka ju peaks olema. Days for minutes. Minute, hour, minute, year, week. 330. Miks see niimoodi nagu näitab mingi nullidena? Ma ei saa aru nagu. Aidake mind, chat. Minute, days, side reaal. Ikka ta näitab nullina, ma ei saa aru. Üks moment. Oi. Mm. 335 minutit, mitu päevas on? Ootu. 335 5,58, jah. No tunnid olid või? Kaks nädalat on loki. Kaks nädalat. Päris putsis. On loki. Miks ta nagu nullidega näitab? Kaks... Siis kui mu sinna on jää. Mis sünnipäevaks on vabaks lihtsalt? Ma ei tuu kõva matemaatika, mulle ma ei... Mul on matemaatika 3 miinus, nii et ma natuke lasken ikka küll. 23 juuni on sul või? 24 juuni. Jaanipäeval.
süda . 24. juuni . Süda täpselt . Hakit . Kõva matemaatik , midagi . mis sa alles lootsid ? Yeah boy . see esimene number on 35 tunnid , siis peale seda tulevad minutid jälle sekundid . no vot siis , väga hea ju . kus mul kuradi sünnipäeva laul on , mis ? ma ei tea ausalt öeldes . hakkab nüüd laulma jaa . mingi nädal aega varem lihtsalt sünnipäeva laulu ei taha , aitäh . jaa , jaa . aga 10 euri ja saab kohe lahti . mine putsi 10 euri , mingi ome tee peale toppida . sama , et ära märka sellist paska juttu . Pole sellist paska vaja . pigem ootad ära 2 nädalat , tule elule pedaali , noh . tead , ma saaks selle 10 euri kuradi Pornhubi peale panna . tead , saaks ka kvaliteetsemat content'i . no ma räägin , kui ma saaks 10 euri eest omale 2 burgerit ära süüa . sama kraam . 10 euri eest , see ei tohiks IP-bänn olla , see logib teise FBK oma kontoga sisse . nojah . olen nagu nõus sellega . nii , let's start , kes meil siin tulevad vastu , Estonia . tere . kas oled sina seal või ? olidki sina või ? Mis ta loova. Tere , päris hea noh . tere . mis värk on ? What the fuck you motherfucking . oh Snapchatis . tere . tere . mitte vitt , miks ta loova tere . ma ei tea , mis laul see üldse on . ma tahan seda laulu kuulda . ongi Mr. Loova vä ? Shaggy Boom . ongi vä ? Mr. Loova full video , oota kohe . see pole küll õige noh . see on parem . ma tõesti ei ole selline . ma ei tea , mis see kuradi Mr. Loova , ma ei tea kuradi , mis selle esitaja ongi . Putsi käigu . porno . mida vittu . aga sealt paneme , mis ta loova , kus Mr. Bean tantsib , mitte originaalis . Mr. Bean tants kirjuta . ei nii . Boom plastik . tore chat on valge . persse mine . mis ? Mr. Bean Dance on ju . mingi esimene või ? jaa , esimene .
Ta vittu. Ei see teine, see teine. See küll ei ole. Fuck it. Okei, mida iganes, ma ei viitsa seda vaadata, ma tahan seda. Tere! Kell on 12:30, peab magama sättima, fuck, kell on nii palju juba. Aa, hi, hello. Yes. Hello. Hi. Speak English, please. We are speaking English. Kooris panevad. What are you doing there? We're... What? Ask again. We're vibing. I am going to lodge again. What? We're fighting. Repeat your question, sir. I'm from Estonia. Congratulations. Yes, I speak English only. So far, you we are speaking English, we're not speaking like Chinese. Come on, what Chinese? Yes, hommikuni ma küll ei lase enne, fuck. I speak Estonia. Congratulations, I don't give a sh... No, shit. We speak English. How old are you? Go, Elda is up. Okei, päris hullud. Jälle see. Need mingi seeni teinud, ma ei tea. Hullud olid küll, jah. Yo, hello, boy. Switchetab. Hello. Türa. Türa mingi 14 päeva. Ma ei kannata. Hello. Oh, sul on nüüd siit muusika potsin. Jälle see vend. Täitsa perses. Kõik istuvad kodus. Käärima läinud vist, jah. Jou. Tere. Tere. Mis värk on? Vaabumurk. Cool. Miks ma kajan? Ma ei tea, miks aga jõu... Meil igatest ei kaja. Ma ei tea, ma kuulen oma äält. Ei, meid pole kõrval võtta. Okei, mis te olete õed ja vennad või? Sugulased. Sugulased on ka äge asja. Neli on teid või? No kuidagi ei venda teist vaata nagu. Mis teid toob siia? Nii lähedased sugulased. Meil on maal vana juures. Mitte miskile jah. Siin on igasuguseid perverte. Mitte midagi teha. Te olete otse laivis. Oh, sa oled see inimene, kellega me juba valis olime ükskord. Millal? Sa oled see muhe vend, suga hästi chill. Ma olen muhe vend kuust raavas. Oot, mulle meel otta. Muhe ja chill vend. Üks striimid on. Jaa. Üks meest liitus ka sinuga. Oh, mis... Twitter vist oli sul on, jah. Jaa. Mis Twitter? Mul on Twitter. Mul on Twitter, jah. Ah, et teha. Näe, mõtlesin. Twitchis oli. Jah, Twitch või mis siis oli. Kõdes, sa võtsid ühe meie sugulasa mingiselt sõbraks ja siis te saite. Ei olnud sõbraks. Siis sai mingi follow ära. Oh, mis sul Twitchi nimi on? Matuh, kahe hashiga ja number 2 on lõpus. Ja Matuh. Oledki sina, no? Ma olen nii tuntud juba. Mu ei vend. No võt, ma räägin. Ma olen nii populaarne juba, et ma olen üle Eesti juba. Kõik teavad mind. Jaa.
oota , te olete kuskil Kesk-Eestis siis või ? siin või ? me oleme pärnakad . mida vittu , ma mingi tulen ka Pärnusse varsti noh . tule meie kohta , davai või ? oo , päriselt või ? jaa . ma ei tea , vaatab mingi 20 ja niimoodi , see on jaanipäev , olen vanematele küll . nojah , pärnakad . mis te olete sealt väljaspool või ? mingi väljaspool Pärnut elate või ? ei , Pärnus sees , täitsa . linnas . ei , mitte , ma ei ole nagu linnas . ja pigem kuskil seal linna ääres kuskil . Tallinna maanteed edasi või ? ma ei ela . okei . oota , kus kohas ? mida ? ei , siin üks poiss räägib mingi sõbraga nii nagu . kas te teate , kus Lottemaa on või ? okei , see on . miks vend vaatab ? miks vonks ? Youtube'is , nad teavad mind . ei , selles suhtes , et kas te Lottemaad teate või ? mida vittu , mu kodu on seal lähedal . päriselt jah ? kus sa elad ? aga sa elad siis minust nii kaugel . ei , mul on seal lähedal . mul on jumala lähedal seal . mina olen sama nagu . Surjus olete või ? ja hetkel , aga muidu ma elan Paikusel . noh , tere . Paikusel on ju paar kilti tulla ainult , mis sa ära oled . Lotte . see on striimer  jah , mine follow teda Twitchis . pane Youtube'i ka subscribe , oleks väga tänulik . mul on nii palju bände nagu Einar Kuusk ja . sa oled mu . tere , sa oled . Lähed ära või ? muhe vist . Davai  no , davai ja teed . aa , muidu ma pean vaatama seda leida . no . Aue , mis su Youtube on ? segased videod . Youtube'i kanali nimi . see on Youtube'i kanali nimi jah , see on lai . segased videod . jah . Davai . ma olen Subin . Davai , väga hea , mul ongi vaja subscribe'i , mul on nii vähe neid kuidagi , 300 plussi juba ainult . kui palju sul on ? 300 pluss . okei . ma tahaks tonni tahaks ära saada . mine nüüd Youtube'i onju . no edasi . mine Subi segastele videotele , segased videod onju . ja mine Subi . tee mulle promod ja . aga davai , mis . sulle kohe tuleb subscriber'id noh . kuule , väga maasikas oleks tõesti . tonn tuleks ära , oleks maasikas , ma saaks jälle mingi . mul sõber subscribe'is juba . ma saaks mingi challenge'i teha , siis on mingi kiva või ka veel oleks äge . suube tuleb . no väga hea , nii peabki . ma olen nii muhe vend . ma saan nii suure promo kui vaatajaskond . mu kallid moderaatorid . stream on 18 pluss , ma ei ole isegi nii palju . jee . jaa . Eu . tagantjärgi tuleb stream . nii . noh , tänaseks vist aitab , peab vaikselt magama sättima , Imo . aga me saime oma 341 , ma vaikselt arenen juba siin onju .
tervitage ema hiljaks jäite juba. Et noh, selles suhtes pole nagu vaja põdeda, et hakkame siin vaikselt otsi kokku tõmbama ja teeme homme jälle kvaliteet asja. Sest YouTube'ist teeme ainult seda, et ma võtangi lihtsalt ette, et ma teen mingi ajakava, kus ma teen YouTube'is ome TV või midagi siukest hullu. Kas sa tead, kes on Jõgeva Koit? Kui hea, siis arvadast. Ei, ma ei arvadast midagi ja ma ei tea, kes on Jõgeva Koit. Nii et. Kell on ütleme suhteliselt palju. Aga mingi aeg ma kavatsin giveaway teha. Ja seda giveawayd ja kõik mängud asjad toimuvad Twitchis ainult. YouTube'is toimub kõik muu pask, sest sellepärast. Miks ma YouTube'i kasutaja on segased videod, sellepärast, et mul on väga palju erinevaid videoid. Kui te tahate, võite minna vaatama, väga palju erinevaid videoid. Sõõriku mees, olid küll, jah? Siim, sirg, jõu. Ingliskeele tunde mul ei ole võibolla vaja, aga kui ma inglastega siin räägin, et siis nagu mu ingliskeele oskus paraneb ka veidikene. Mis sa ära annad? Mis ma ära annan või? Ma vaatan, mis ma siin kotis ära andan. Näiteks esimesena oleks ära andavad see Monsteri kleeps. Et see oleks nagu vägev, keegi äkki tahab omale. Ja teisena oleks siis võibolla see türa, see kõlar on siin nii värdit. Teisena oleks siis see võibolla draakon äkki, MSI draakon äkki, keegi seda tahab seda. Ja ma ei tea, mis ma siin veel on. Aga mul siin erilisi asju nagu ei olegi ära anda, Aimo. Subisin, thanks sulle! Ma just tulin omes, jee! No võts, siis ma olin ka omes ja nägime. Päris hull oli ikka seal, need perverdid on ikka hull, aga no see on kvaliteedi, see toodab kontenti. Ja vaatame, kui kaua inimestele see peale läheb. Et ma pean jah aja graafiku tegema, millal teha ome TV-d ja millal teha Twitchis siis selliseid igasugused asju. Et see oleks nagu vau. Aga siin pool ma tõmban otsad kokku. Kell on palju, tuleb magamine, homme on tööpäev, sest jaanipäevad tulevad pikad päevad, lähen Pärnusse ja võibolla teen seal ka mingid striimi asja, nii et jah. Olge siis muhedad, ma soovin teile ilusat õhtut. Paneme mingi lõpu muusika ka käima, et siis oleks nagu, jee. Või oota, mul on äkki võibolla parem idee. Ei, ära panen midagi. Senior Spitzias, yeah boy. Aga kao minemus, miks mitte, just. Miks Oliver Isand oli striimis, ma ei tea. Ei võinud või? Mis asja ei võinud? Oota, ma ei saa pihta praegu. Sa näed mind läbi brillide või? Omes olid jah. Ei sattunud kahjuks pildile, võibolla järgmine kord. Mulle meedid. Aga pange hullu ja abad jätsja aitab ja tavainel ja tööd kutid. Nii, paneme ühe hea muusika lõppu. Paneme, et niimoodi, kohe paneme. Mmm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 
vaata mul ei tule üks laul praegu meelde. Üks laul ei tule meelde. Ei, ära pane üldse laule, pohvi. Väga tubli, nice. Väga õige, see sõõrik. Kellukesed kõik särama ja õhk, vänja. Siin peab hakkama kvaliteet kontenti tootma ja mõtlema, mis videoid teha veel juurde ja kuidas kokku miksida nii, et aga tavai.